Realisa bo metanan pa 2024 cu Aruba Bank su campaña di spar The Financial Match. Habri un internet savings of cuenta sabri entrante awe te cu fin di maart 2024 y ricibi un interes special. Bishita e website di Aruba Bank pa habri bo cuenta y mas informacion tocante Aruba Bank su productonan di spar. Aruba Bank, un experiencia superior. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabay, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. Y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el ta convence mi ora mi no haci. Y despues di basta aña, mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci e manera di laser, anatomia ey. Ey mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi cu mi por pasa awe y mi a pasa y nos a haci e. E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasi pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Kòrsou. Loto, loto, ku loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Bito. Loto, loto, Instacash. Loto, loto, loto. Ban gané. Loto sinku. Katochi one off. Multi es lucky tres. Mini mega ku mega plus. Kòrda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Pick and choose, scohe bo mey un plan cu Setar. Pick and choose, scohe un, dos of tres servicio. Sinti bo liber cu mas variedad. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Cu internet, telefon of IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na cas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e miho. Confortabel y cu beneficio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela dela, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introdusiendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara, kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa rekompensa. Ku Fun Miles ta benefisio so bo tin! Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Trempan, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon, trempan, ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Dia. Sòp e tin su wrap, e tin su sòp ku ta bin den diferente tipo di pan, hòrná den sòp e mes i e tin su salada tambe trahá bo dilanti, bo ta kana ku nan te ora bo yega na e cash register pa bo paga, pero segun bo ta kana bo ta bisa nan pone esei, pone esei, pone salada, pone tal berdura, tal sous, kla ta. Loto tambe tin su jackpot gordo gordo. Jackpot di Loto ta grandi. Corda riba Aruba su loteria. Loto tin su Mini Mega Plus awe cu premionan grandi. Esey ta cu e Loto e Mini Mega Plus pa awe cu tin e E tin su loto di dia, bo por gana 83 mil florin, 83 mil florin, ku dos florin bo liña ta na awa. Ke Mini Mega Plus bo por gana 420 mil florin, 420 mil florin. Mañan djaranson, ku e loto 5, bo por gana 170 mil florin, 670 mil eldo. I kòrda Awoki bo por gana plaka di biaha ku Instacash. Wega di Instacash dos, tres òf sinku florin i lo ta trese un variashon di wega pa tur hungadó. Kòrda riba e weganan di Multi-X kaminda bo por multipliká bo premionan ora ku bo gana. Ku e wega di Big Four e Multi-X ta kosta outomátikamente e. E Big Four ta kosta automaticamente mesun suma ku bo a hunga pa Lucky Three, Katochi of Big Four. I bo ta multipliká bo premio te ku sinku biaha ora bo gana. Esei ta ku Aruba su loteria. Tambe shownan mi kier rekorda bo ariba e Marichi Printing ku ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Bo por laga print bo shirtnan trankil na Marichi Printing, anto tur size, tur kolor. Nan tine pa bo na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan tin kumindanan sabroso awor aki merdia. Nan tin lunch. Bin lunch na Eden Garden. Of tambe si bo ta desea, mainta trempan shetor i mei, tremendo desayuno. Dushi kofi, soft kofi masha sabroso mes, amor perfecto. Y hopi cos mas cu nan tin pa ofrece abo na Eden Garden. Dushi lugar pa come. Hardcore Fitness Center, esey ta keda na Cero Blanco, ta e cas pa bo haci bo training tur dia. For di cinco di marduga nan ta habri e lugar. Pasa un rato, nos ta warda bo. Sha Wheels and More, esaki ta keda na Tanki Flip, dilanti Radio Boguia. Einan ta situá tegenover di Radio Boguia i nan ta e lugá kaminda bo por ten bo glas di outo, ten bo glas di ofisina tambe. Nan por bende bo e vloermat p'e outo i tambe stuurwiel cover, seat cover, nos ta bistié tambe pa bo. Tur esei ta parti di e servisio di Sha Wheels and More. Bo por tuma kontakto ku nos awe, WhatsApp, shete tres un ocho un nuebe ocho òf shete tres shete tres nuebe tres nuebe pa bo traha un afsprak ku nos sin ningun problema. Bingo Aruba ta hunga tur djadumingo. Djadumingo Aruba ta den su gara di Bingo Aruba. Mi kier a bisa bo ku bo tambe por gana plaka ku Bingo Aruba tur djadumingo for di sinku dja tardi ora Offe Escudero, el hombre sin pelo lo kanta e bolanan pa bo un pa un te ora ku bo gana. Esei ta ku Bingo Aruba. Ticketnan ta available na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco Caya Grandi. Nan ta warda ariba bo. Serbes Balashi ta Aruba su serbes. E serbes mas gustá, esun mas bebí, di nos e ta, Serbes Balashi. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Buska bo Pringles awe. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rond mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kòrda riba e kumindanan pa bo maskota. Purina, Purina, sí, Dog Chow, esun ke maskota ta gusta, esun yen di energia i vitamina pa bo maskota biba mas largu. Lucho Towing ta tackle bo auto cu su servicio di forklifter, truck pa mudamento y tambe tackle wagen. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Haci bo testnan di sanger pa bo controla bo colesterol, bo triglicerides. Tambe bo por controla si bo ta diabetico haciendo testnan di sanger pa check bo sucu. Y hopi testnan mas cu nos por haci pa abo sa bo situacion cu bo salud y bo biba salud tambe. Wind Creek, Cresta di Seaport Casino. Esaki ta e casino ku grandinan i turistanan ta bishitá. Wega di mesa i wega di jackpot. Den playa e ta situá. Molen ta warda bo. Tur dia te ku tres or den siman te ku sinku or seis or den wikènt. Ademas di bon ambiente, tin tambe un trùk di molen pará pafó. Einan tambe bo por pasa kumpra bo koi kome den oranan di anochi dies or te ku mardugá. Food Fit i Birkenstock i tambe Backstage Salon ta warda bo. Food Fit i Birkenstock bo por kumpra bo sandalia, bo slòfnan, bo sapatonan Caprice, e klásikonan tambe di Birkenstock bo ta haya nan na Food Fit i Birkenstock riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Backstage Salon ta kaminda ku abo pa kumpra òf bo laga hasi bo manicure i bo pedicure. Tambe na Backstage Salon nos por yuda bo ku hopi kos mas. Sí, massage, facial tambe nos ta hasi. La Moderna e pakus e pueblo di Aruba, kaminda tur hende ku yega, grandi i chikito, ta haya nan pañanan pa nan bisti. Drop in un rato na La Moderna, ku ta e pakus di e pueblo, pa bo jeans, pa bo karson, pa e blusa, e shimis, e faha pa e dama, e faha pa e homber, e flus tambe, e bachi, hasta e flus pa e menor, e mucha, tambe nos tin flus p'e, sapato pa mucha, sapato pa adulto, e Florsheim tambe t'ei, pasa na La Moderna, nos ta warda bo. Do It Center ta keda na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Tur material pa loke ta instalashon di koriente, tur material pa karpinteria. Pasa serka nos ta un dje duet sènternan. Vèrf ku kuashi tambe nos tin. Tambe mi ke rekordá bo ku na Super Duet Center tin un supermerkado na Shaba kompleto ku tur loke bo mester pa bo kas. Pasa un rato nos ta warda bo. Un bintisinko ta e number pa adultonan mayor. Esei ta un bintisinko. Aki, komo adulto mayor, bo por yama, kombersá un rato i haña sa unda tin aktividat pa nos grandinan. Bo no ta bo so. Bo no ta isolá. No isolá bo mes. Yama un bintisinko, number pa adultonan mayor. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Na e lugá aki bo por kumpra tur loke bo mester pa bo super pa bo pa bo sí supermerkado bo haya materialnan ku bo mester, bo por haya tambe pa bo bar i restaurant tambe nos tin tur loke bo mester. Nos por arma un kushina kompleto na bo kas, nos por traha bar di quartz stone, marmer òf granit masha bunita mes. Pasa bishitá nos, nos tin muebles ta kantidat. Seti sala, seti komedó, kama, kashi. Bi un ratu, nos ta warda bo aya na Wington Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Abo ta buskando un airco i bo ta biba pariba di brug i bo mes no por yega, laga nos yega serka bo. Yama nos awe, sinku seis ocho. 95, 93, 5, 68, 95, 93, nos ta bai hiba e airco pa bo. Bon prijs tambe nos tin pa e airconan. Auntie Ann ta caminda cu abo por bai cumpra bo pretzel y bo steaksnan. E ta keda na Alhambra. Bin bishita nos na Auntie Ann cu tin e special pa bo. Pasa bishita nos, nos ta warda bo aya na Alhambra pa bo cumpra bo pretzel di jalapeño. Cumpra esun di pepperoni, di keshi, di cinnamon, nos ta warda riba bo. Candle oil, e miho azeta, butter cora, tapa preto. Esey ta candle oil. Busca di bo awe. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba ke weganan di number di catochi, dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Catochi di e sorteo di diario Super Four y Super Five. Ecotec t'ei pa bo. Ecotec ta yuda bo ku barinan, bakinan grandi, komersial òf pa bo hasi limpiesa rònt di kas òf pa benta material di konstrukshon aden. Tambe nos tin e barinan residensial. Tur siman nos ta pasa pick up. Taco Bell ta warda bo i Taco Bell ta keda na Noord pa bou di Caribbean Palm Village ku su drive-thru i restaurant. Tambe, Taco Bell ta keda riba Sasaki, drive-thru i restaurant. Taco Bell ta keda patras di korte na Kinikini Building. Taco Bell ta keda na Santa Cruz ku su drive-thru i restaurant. Awe bo ta kumpra un combo, awe ta Taco Tuesday i bo ta haya bo taco adishonal ora bo kumpra un combo, bo ta agrega un taco pa un sinkuenta. Esei ta Taco Bell. Pasa bishita nos awe ku Taco Tuesday. Autocar ta habrí riba LG Smith Boulevard i tambe na Ponton pa bende bo e bateria, tapijt pa auto, ta bende bo wiper, ta bende bo tambe e taira, bateria, tur kos. Nos mes ta kambia nan pa bo tambe. Autocar riba LG Smith Boulevard bo ta haña autonan eléktriko. Pasa bishita nos un rato, nos ta warda bo. Dolce Express ta keda na Palm Beach. E ta keda net pariba di Local Store na Palm Beach, dilanti di ex RBC na Palm Beach. Pasa bishita nos un rato pa asina nos yuda bo pa bo mes crea bo mes un pasta pa bo saborea den oranan aki merdia. 566 35 85 566 35 85 Yama y cla bo ta. Campeon Self Service tambe ta warda bo. Y Campeon Self Service tin awe jampou fresco ya cu a yega den weekend. Djasabra nan ta tin jampou pargo tur cos a caba djasabra tambe. Pero awe nan tin mas Champou pa bo. Bai bishitá nan un rato, bai kumpra bo champou, bai kumpra bo pargo kòrtá na mochi, bai kumpra bo mochi di pikuda, bai kumpra bo mochi di mulato. Tambe bo por kumpra, ta tin algu di konofes ku dorau tambe. Pasa un rato na Kampion, nan ta warda ariba bo awo. Nos ta warda bo. Shornan laga nos ranka sali ku e informenan p'e dia di awe. Kaminda un dje notisianan ku mas ta kaptando atenshon tur e dianan aki ta E laga wak un rato. Nos sistem si awo si, danki Dios. Ta app riba loki. Mi ta wak app, mi ta wak e app. Awe nos kier a kuminsá ku notisia ku tòg a kapta basta atenshon tur e dianan aki. Foi djamars siman pasá kaba mi ta tin kontakto ku Luna Foundation, mi ta tin kontakto ku nan ariba un situashon di un kachó ku nan a haya òf segun mi segun mi por a komprondé Luna Foundation a haya melding i nan a pidi nan otro koleganan di otro fundashon pa bai ku mas urgensia. Of ku tau ta mas serka. Aha, pero di kiko? Em, ok, laga nos wak un rato, prome ku nos bai na e parti aki nos tin un informashon, koleganan ta live for di un sitio awor aki, di un situashon fastioso, un hende ku no ta pegá, laga nos skucha un rato, polis ta ei, i nos a bini un reskate tumando lugar na un lugar. Bai aki, tiki. Pa por saca e homicidio cu ta pega parti paden. Pues saca di informacion di ultimo ora cu nos tin pe siguidornan di binticuatro ora, danki Dios nan a logra habi porta despues cu tin mas cu un ora pega den e baño y danki Dios awoki nan a logra habi porta pa asina saque for di e baño aki na Welcome Plaza. Pues informacion di ultimo ora cu nos tin pa siguidornan di binticuatro ora dot com y a caba na logra bres e porta cu pat di cabra y asina sake y trata di un pareha. un famia mericano y polis y tambe brandweer a logra pa asina saca e hobencita for di e baño. Ki rato nos tin mucho mas informacion ariba nos plataforma cu ta www punto binticuatro ora dot com. E nan ta djis pa nos habri mesora ku nos koleganan ta tur kaminda live en bibo for di Welcome Plaza. Esaki ta net banda di waf Crucero. Imagina bo ku masha tempu e baño no ta funshoná. Awe e baño kuminsá funshoná ata e porta lòk ku hende den un kriatura parse den e baño. Danki Dios Nan a logra reakshoná i nan a logra reskatá e kriatura ku tabata den e baño òf e personanan ku tabata será helòk den e baño. Hendenan ku lo a mira, skucha òf a sinti ku tin hende den i ku e porta no ta habri, nan a bati alarma i mesora nan a logra pa saka e hendenan aki. Danki Dios. Awor ki importante ta pone e baño atrobe. Atrobe e baño ta bai ariba, e no ta trahando atrobe, nan ta sera e baño atrobe, e ta keda lunas asina, pasobra e ta keda lunas pa no bisa mas ku un aña ku e no a funshoná. Imagina bo, ku e no a funshoná. Awor ki el a funshoná, ate pam, nan a sera yabi, nan a sera kurpa, e blòk ku ta habri, el a lòk. Y awor aki ta cu bombero, polis a worde yama, bombero a yega, ma mira e e e nos amigo Wester, nos a mira broertje Maduro, tur para eynan como e polisnan cu ta encarga cu e area pa loke ta e zona turistico crucero y turistanan a keda cera. Danki Dios nos amigunan di cuerpo di bombero a yega cu nan material y nan a logra bres e porta y habri e saki. Esaki ta informenan cu caba di drenta un rato pasa cu nos colega Brian Coleman cu tambe tabata ey banda. Awe nos tin ku un biaha manda un saludo, un felisitashon. Un felisitashon awe pa Avelina Garcia. Señora, mi kier a probechá e okashon aki pa felisitá e señora aki, Avelina Garcia, ta un fiel, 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 fiel oyente di Enfoke. I awe el a hasi ochenta aña. E ta biba den Kaya Papa Juan Pablo den Dakota. I nan ta kaminda ku señora Avelina Garcia ta biba. I permití mi pa felisit'é. Dakota ta di fiesta, ochenta aña señora Avelina Garcia a hasi. I señora ku ochenta aña asina aki bo meresé di un Un sunchi dushi pa bo awe y cu tur cos bon sigui cu bo den e proximo temporada nos dilanti. Sete e dos turno pa mi. Tambe pa loke ta mi tin cu manda un saludo tambe pa un amigo di nos awe, un amigo di nos Brian Richardson cu ta te te na Qatar. E ta trahando awor ki pa e sheiknan aya na Qatar meskos ku otro amigunan tambe ku ku tambe ta yabou trahando amigunan piskadó, amigunan tiradó di piská tur ta yabou nan trahando pa sheiknan. So nos hendenan lokal profeshonal aya na na Shano tambe, Shano Beslek, tambe nos amigo Brian Richardson awor ki ta un dje nobonan ku a bai i mester bisa ku nan ta trahando pa e sheiknan pasobra nan ta tiradó di piská i e sheiknan mester hende pa protehé nan. Nan ta bai komo apart ku nan ta bai komo tiradó di piská nan ta bai tambe komo un estilo di guard pa e sheiknan. Pa si tribonnan bin, mesora nan ta esnan ku tin ku sali na vanguardia di e sheiknan. I ta hopi di e nos, kina bo di ku pasa amigo? Aki. Ta hopi di e hendenan rubiano ta bai, tin mas ka bai kaba den pasado, segun mi Dano Carolina tambe a yega i traha pa e sheiknan ei e tempu ei. Awor aki, sorry, i awor aki tambe bo tin otronan, mi ta manda un saludo tambe pa nan abou na Qatar trahando. I Brian Richardson ta un di nan i nan ta meskos Shano Beslek, meskos Brian Richardson, asina tin hopi rubiano na Qatar ku ta vòlg e notisiero aki di Enfoke tur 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 dia. Y tambe nos colega Maritza Maduro, Maritza Faro Maduro, mi copa, mi hay problema Pascal. Maritza Faro Maduro. Zoe hala dilanti. Ta di fiesta awe, el a hasi aña. Esaki ta nos experto di corte. Nos colega redactor, experto di corte, ta e persona cu ta di fiesta awe. Maritza, bo tambe merece un un sonchi dushi awe. Tur cos bon, y celebra hopi. Bo ta kinan. Danki p'e treat, by the way. El a manda un dushi treat pa nos tambe. Y nos ta desea tur cos, tur cos bon Awe. Pabien di parti di tur nos kolega, tur kolega di Headlines Group, 24 ora, Enfoke y tur nos demas koleganan ki nan ta desea bo tur kos bon y y tambe di parti bo yu, parti bo nuera, di parti bo kasá Harold, Harold, tur nan ta desea bo tur kos bon y danki pa ta hunto ku nos semper y kla pa informa e komunidat pasobra abo eksperiencia tambe ta yuda nos den nos trabou semper. Pa loke ta otro informe na altura di Roy Frances. Roy Frances, na Roy Frances, amo awe m'a haya un flashback un rato. El a hiba mi atras un par di aña pasá. Na momento ku nos ta kòrda kon biaha, segun mi tabata un dia di fiesta. Un dia temporada dia di fiesta, polis a bai na Rooi Frances na e goud mine, gold mine, ok, na e gold mine ku tin na Rooi Frances, pa un auto ku tabata kimá. E tempu ei, polisnan a yega, auto kimá, brandweer a paga e auto, paga e kandela, etcetera, segun mi, etcetera. Nan a bai laga e auto kimá, polis no a bafa e auto mes. Despues a resultá Ku ora ku nan a bai kohe e outo ku takelwagen a resultá ku den e outo patras den e left back ta tin un ta tin un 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 kurpo sin bida kimá. Imaginá bo, e kohe dal ful un buelta atrobe. Pasobra nan hay un hende kimá den outo ke men polis a bin dor ku nan ta kandela ya nan wak nan a pag'é nan no a kanda rònt di e outo wak paden. Ora ku tur hende a bai ora ku takelwagen bin kohe e outo A resultá ku tin un hende den outo patras kimá. Awèl, awe trobe esei a hiba mi e tempu ei na e esei a hiba mi bèk den e tempu ayá. So awe trobe, por e potrèt, ta mi haña un outo kimá trobe na Roi Frances. I esaki ta e outo ku nan a haña kimá na Roi Frances, un Getz. E ta un Hyundai Getz. Nan a hib'ei nan, mi sa si e ta hòrtá òf kon, pero kon tal ku tur investigashon ku a kuminsá Mesora, biaha nan nan no, biaha si nan tur hende kanda rond di auto, lur den dje, wak sigur ku tin no tin nada, niun hende, niun bestia hinká den kimá, etcetera, etcetera. Pues esei ta loke a sosodé awe, esaki ta un auto Hyundai kimá nèt na Rooi Francis. Awor mi sa si nan a takla bai kuné, pasobra si no, ta einan la keda, pasobra polis no kaminda wara auto, tur lugá ta yen. Y mi ta puntra mi colega si ora cu el a yega nan ya e polisnan tambe tabata tey ainda etcetera etcetera of el a bay prome cu e polisnan mi no sa pero con tal cu nos a tene tur investigacion andando si ariba e auto aki bia aki nan bay wak sigur sigur cu no tin nada den dje. Un dje noticianan cu tambe a capta masha atencion y cu nos a cuminsa cune un rato pasa cu nos a papia riba dje pero nos a switch mes over pa un un noticia di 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 boletin extra cu nos colega Brian Coleman for Welcome Plaza caminda e baño tabata gelok cu hende den dje cu brandweer mester a kibra porta. Tabata esun e otro noticia ta cu a henter siman ta papia di dje e ta bay viral e ta na tur hende ta shere hende local hende no local for di djamars caba siman pasa awor ta su siman. Ku ya kaba nos a tin kontakto tambe ku Luna Foundation, ta komprendé ku Luna tambe, tur fundashon òf mayoria fundashon ku ta atendé ku bestia, mayoria esun ku ta traha ku kachó, nan tin un komunikashon ku otro, kaminda ku si un no por e otro ta bai, nan ta yama otro, kaminda e komunikashon i e koperashon pa salba i sali den un kaso di emergensia semper ta ei. No ta cuestion cu nan ta bringa otro, no, al contrario, si tin un situacion di emergencia, si tin un na San Nicolas, e ta yama esun na playa, pasobra nan no por sali awo, e otro ta sali bay mesora y topa cu situacionnan fastioso, cu mesora nan ta atende. Y awe nos tin, e dor cu e situacion a bira un noticia cu a a bira no solamente un noticia local pero tambe un noticia internacional of un noticia internacional pasobra e turistanan cu ta pro bestia y localnan tambe ta hopi hende ta pro animal, pro cacho, pro bestia. A komentá den tur forma riba e asuntu aki. Loke mester bisa ta si ku outoridat tin atenshon pa e kaso aki. Na promé instante e kon no a kana muchu bon, pero mester bisa ku nan mes aparentemente lo a kontakt bèk e fundashonnan i nan ta hasiendo kaso di djele i probablemente un ora pa otro mi ta kere lo por. No, ayer kau. No tin detenshon? Ayer nan no tin detenshon. Ainda? No tin detenshon. Ainda? No tin. A papia ku Neir kau, pero den e kaso aki no tin detenshon. Aki rato abogado Delio Gomez a splika nos. Ok, hopi bon. Pero tin kastigu si riba e koki? Lo por pone un multa of algo, pero ta hopi abou. Hopi, hopi. Mi ta kere e notisia mas importante ta ku despues di mira tur loke pasa, e ta un desepshon hopi grandi i ta spera ku awor ku mi a mira Ursel Arends pone kos riba Facebook, Evelyn Wever Croes, minister president pone kos riba Facebook. No ta riba Facebook boso mester pone nada. Boso mester bai Staten cambia ley. E ley no ta sirbi. E coi hunga populista riba Facebook no ta yuda nada. E pueblo tin un dolor awor, e pueblo ta rabia. Bai Parlamento cambia e ley di cachó. E ley ey no ta sirbi. Tres aña pasá boso a kuminsá ku full un show, i mi ta kòrda by the way, señora Prome Minister, bo mesun ruman Ta tambe veterinario. ta veterinario i e tambe ta den e proyekto di e Plataforma Plan di Kachó. Lei di kachó. Nan a buska un ven. El a keda para banda di mi kas. El a keda para. Pariba di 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 kaminda Retorno di Ponton. Kaminda Bureau City Inspector ta. Einan e ven ta para. Para ku kara pa kaminda. Ta putri. Ta putri na nada. Yen di show. Nos a bai dos aksi kuminsá ku nos mes a bai ku bosnan. Un di nan ta na Tankileen di Paradera. Tankileen di banda den un chakasa atras nan. Den e área di Katiri. Berdad cachorro tabata na werki. E persona ta malo, hende grandi, na hospital, cachorro keda pa nan cuenta. Tin cachorro cu, bo sa, ami ta rabia y mi tin hopi rabia ora bo pone un cachorro drumi. Pasobra si bo por scapa e cachorro, bo ta scapa e cachorro. Pero tin hende, anan, anan aparentemente no tin corazon pa bestia. Pasobra pa nan e hangua ta mi mesora den mente pa pone cachorro drumi. E ta dolor pa mi y mi ta hopi rabia, pero e situacion ta cu e plataforma ley di cachorro Ku tur respèt pa boso, bosonan no ta funshoná. Bosonan no tin motibu di eksistensia pasobra ami no ta mira boso ningun kaminda ta aktivo. Por ta mi ta robes, pero ami no ta wak bosonan ta aktivo. E lei ta bisa, Si mi bai kamai kas di spit i mi mata e kachó di spit, mi ta strafbar. Pero si mi maltratá mi mesun kachó na kas, ku konsekuensia ku e kachó ta muri, mi ta ménos strafbar. Awor splika mi e lógika. Splika mi e lógika. No tin un lógika. Ke men si mi bai na kas di un otro hende, mata su kachó, tin un kastigu. Abou pero tin un kastigu. Nan por detené mi, nan por será mi un rato. Pero si mi hasié ku mi mesun kachó na kas, negligensia, maltrato ku konsekuensia fatal, el a muri, e ora ta horen en heen zenden. Ta ful un drama ta tin hera pasobra recherchenan ta loko pa tuma akshon. E fiskal mes kier a tuma akshon, pa mi defende e fiskal, e kier a tuma akshon, el a bisa boso kiko, mi ta duna opdracht buiten heterdaad pa aanhouden. Nan di kuné, bai check bon. Ora e fiskal a bai check bon ku huristanan di Ministerio Públiko, a resultá ku e lei no ta sirbi, e lei ta un dode mus. No tin buiten heterdaad. Ke ben recherche mester a yama e mucha hòmber ki bin aden, skuch'é, skibi loke el a bisa. i mand'é pa fiskal pa e haña un proses verbal. I bo sa kiko ta mas tristu, mas kruel ta? Ku un ta djawe nan ta tahando e hòmber aki, pasobra yamadanan a drenta di hopi dia kaba. Bisiñanan ta kansá tambe. Nan ta yama, nan ta yam'é, nan ta, òf nan ta app, tin bewijs sufisiente material pa mustra ku nan ta tin kontakto kuné i ke ta bisa ke ta yama bèk, pero nunka e ta yama bèk. Te ku na dado momento nan mes mester a bai na e adrès. Di e hòmber aki ku ta na San Barbola aparentemente, anto einan ta kaminda ku nan a topa ku un situashon ku nan por keda, nan por logra bira loma bai. Nan mester a rescue e bestia i bai kuné. Ama kere ku e bestia bai skapa. El a wanta dos tres dia, pero despues el a bai sosegá. Pero el a laga un par di yu atras. Pero ta kruel pa mira, ta kruel pa mira kon E Sa ki ta crioyo trappers, esan di crioyo trappers ta presente pa corta, ma e señor di corta e cadena, corta e cabuya. Cable ta kita, un cable ta. Y y un cable cu ta ta tin e cacho tur, nos tin cu nos ta blur e imagennan pasobra ta hopi grafico. Pa asina ta tin e cacho mal horca, tur na sanger, tur na herida. I e kachó a opta pa wanta tur e doló ei, pasobra bou di dje tin seis pòpi drumí ku ta tumando lechi fe dje. Ke men pa e por a kria su yunan, mester a wanta un abuso, wanta un maltrato. Bisiñanan a mira e koki masha dia, nan a yama mèldu na e fundashonnan. Bisiñanan ta rabiá pasobra e mucha hòmber aki, Alberto Groeneveld, ta kria kachó pa loko, laga kachónan traha yu ku otro, molestiá e bario, e no ta wòri ku nada. Zogenaamd, pasobra wak, ora bo ta pasa pa ta yuda kachó, si bo ko'i yen kachó hinka den un kural laga nan traha yen yu ku otro, bo no ta yuda e kousa. Bo ta hasi e problema mas grandi, foral si bo no tin kapasidat, si bo no tin forsa finansiero, si bo no tin tempo pa wak pa e kachónan. Pasobra bo ta hasi e problema di henter e bario di San Barbole ori. I awor a disidí esaki bo a kohe bo mar'é na un mal manera. I e kachó a sufri un maltrato ku konsekuensia fatal di kual mi ta ripará den komunidat. Esaki a kai den masha maltera, hopi sosten. Mi ta spera pa e sosten ki no dura pa e pober kachó ki so aki dos dia, ma e bon rubiano tur hende a lubidá. Kòrda ku esaki ta un problema andando i ku esaki ta un problema ku danki na Krioyo Trappers i Fundashon Luna a sali den publisidat. Boso no ta imaginá kuantu di e kasonan aki e dos fundashonnan ki ta topa kuné Kasi diariamente ku nan tin ku reskatá i lamentablemente no ta haña sosten di komunidat tur ora i ora nan mes ta sali pidi ayudo masha poko hende ta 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 duna ayudo. Ta riba ra mas fásil riba Facebook a pone algu pero nan mester steun i kòrda tambe ora bo ta papia di tur hende ke sostené bestia nos no mester ta hipókrita na Aruba tampoko no nos mester bai all the way nos no por ta nos por ta rabiá pasobra e kachó E hòmber maltratá su kachó mata, anto tur fin di siman tin pelea i gai. Kaminda nos a laga gainan bringa ku otro, mata otro, anto gana shen elo, mil elo, si e gai a muri, anto nos ta bati man, Koi macho! No, a rato. Nos mester ta elo ku otro si. Si boso ta pro e koi animal, nos mester ta pro all the way. Mester ta un pro ora nan maltratá pushi i tur otro tambe. E kaso aki nos ta kontento ku komunidat a demostrá ku e Naturalesa tin su importancia y e bestianan tin importancia den comunidad. Mi ta sinti specialmente den e generacion hoben e noticianan aki ta acapara hopi atencion y tin un amor special pa bestia. Hende ke yuda, pero awoki bo tin cu yama bo politico cu bo vota p'e, cualkier sea bo partido cu bo vota p'e, si ta mep, si ta avp, si ta por, si ta Accion 21, si ta mas, si ta cualkier un, Raiz. Bai na bo politico bis'é cambia e ley di cachó. Pasobra cu tur loke Alberto Groeneveld a haci cu tur hende ta condené awe, ta un boete ta bai haña. E no ta bai cera, e no ta haña nada, pasobra no tin ley. Y aparentemente no ta probe biaha nan ta kita cachó fi dje. Y mi ta bisa boso tambe, ami ta haya hopi cruel, por ta ta zona fastioso, tin hende ta bai bisa nan ta bai a radio ami, pasobra nan tambe ta hacié. Ami no ta kere den mara kachó. Ami no ta kere den mara kachó. Pone abo un kadena na bo garganta, anto keda henter dia mara e bounan ku kadena na bo garganta, wak si bo ta gusta. Si bo no por mantené kachó, si bo no tin kura, please, no buska kachó. No buska kachó. I si bo buska un kachó, oper'é. E ta, bo ta operá e kachó, si ta un tefi, si ta un macho, bo ta operá e kachó, bo no tin problema mas. E ora e kachó ta keda, pero ademas di esei, e kachó mester ta parti di bo komo famia. E kachó no por pa su kuenta, ah, mi a wak si awa, si tin awa. Lo kere esa kuminda bo ta dun'é. Anto, anto ban wak si si ko bleki ta bira bèrdè di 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 awa ku ta para, sushi, di siena, nada di kambia, pone awa fresko. E ora bo ta un bon kriadó di bestia, bo ta bo ta un hende ku meresé di tin un kachó na bo kas, òf un pushi, òf un maskota. Pasobra Ba djis busk'é pa djis pa ki? Pa bo si bo tin un kachó? Anto pakiko? Wèl e ora no buska kachó. No buska kachó pa mara kachó. Bo ta kohe bani setko no. Ponton kinan. Bo ta bai stret abou. Bai stret. Bo ta drenta pida kaminda ta kaba bo ta haña un pida un kas trae di un pak di mata. Mi ke pa djis pa pasa un ratu nan abo. Djis drenta. Drenta den e pida santu ki tin nan bai mira kon nan ta kachónan mara na kadena den solo otronan lòs. Ta abuso di bestia. Ma wak koe mas ku un biaha. I bosnan, boso mes por wak, si boso por wak si ta hustu ku bo por pone kachónan sufri di e forma aki. Anto bo no ta pone un, bo ta pone dos, tres, kuater, sinku kachó. Bo no por kria ni un drechi, anto bo ta kria sinku. Bo no tin kura, no buska kachó. Pasobra kachó no meresé di ta kana rònt den solo, wòrdu maltratá. Despues, si bo no tin kurá, e ta bira un molèste pa turist, pa pa bisiña, bo ta haya problema ku bisiña tambe. Tur esei bo ta haya. Ke men, si bo no tin kurá, No buska kachó shon. Pakiko pa por kiri un kachó? Djis pa por tene pafó? Anto pe kana molestiá òf pasa sufri etsetera? No, no buska kachó si bo no por atendé un kachó. Si bo no tin plaka pa kumpra kuminda pa kachó, no buska kachó shon. Si bo no tin plaka pa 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 kria yu, no traha yu. Bo ta komprendé? Awor e ora ei e mester buska ku bo yu. Bo tin ku dun'é kuminda tur dia. Asta dos be pa dia si por. Pasobra na mi kas. Kachó ta kome dos be pa dia. Nan ta kome mainta, nan ta kome tardi. Aunke mi amigo Ezequiel Josefa, ku ta tambe ta tin hopi kachó, e ta bisa no ta un bia pa dia ta sufisiente. Dun'é un bon kuminda, e ta wanta te paso mañan. Ok, mi ta komprendé, pero na mi kas e kos diferente. E nan haya trits mèrdia, trits atardi, kuminda mainta, kuminda atardi. Ke men asina ta bai. Pero nos tin dos fundashon huntu ku nos. Nos tin Luna Foundation, señora Zoe Konijn. Nos tin señora Jacqueline Bodery, ku ta di Crioyo Trappers Aruba. I mi ta kumsa papia ku nan. Zoe i señora, un felis merdia. Zoe, konta nos un rato ariba e situashon ku a presentá. Mi ta tin kontakto ku bo siman pasá djamars. Mi no a pensa ku ta bai end up asina aki, ta tin dianan liber, dianan di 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 Siman Santo etcetera ku a pone ku e notisia a pega, nos a pone riba binticuatro ora, pero tòg lo mi kier a haya bosnan aki den tambe den enfoke pa mi kombersá un rato pa e pueblo skucha kiko e situashon ta. I konta nos kon tur kos a kuminsá, pasobra mi a komand'é ku a kuminsá awe, ku ta andando un par di dia kaba ku bosnan tòg tabata buska atenshon di e persona ku ta tin e kachoki mará a base di yamadanan ka drenta. Pero kon el a bai te ku finalmente dos fundashonnan aki a trei tòp. Bon tardi. El a kuminsá, e bisiña a yama nos, nos Luna Foundation, puntrando pa ayudo pa e kachó. Pasobra e di e ta skucha e kachó yorando i e ta wak ku e ta mará, si nos por bin pa tira un bista. Tin tres puppies tambe ku ta strobando den bario pasobra e kachónan ta drenta sali fo'i kurá si nos por bin wak. Pero pa mi loke a trèk mi ta ku e tin un mama kachó mará ku su puppies. Ami no por subi kaya zomaar. Rene sa mi mi tin problema ku mi rudia. E nan m'a yama Jacqueline di Crioyo Trappers pa puntr'é si e por bai tira un bista pa wak ki ta pasando. El a bisa mi si e por. Am dun'é un chèns, e ta bai einan pa wak ki ta pasando. Mi no ta kere niun di nos a ferwagt loke Jacqueline a topa einan. Ora el a manda mi e video, it's like the world stood quiet for a bit paso pa skuch'é, skucha su stem kon e ta gritando, kon e ta yorando i nos a mak mei hopi kos. Pero algo asina. Mi ta kere yun di nos dos i ta den e mundo di rescue mas mas tempo ku mi. Nun di dos nunka a wak algo asina. Pero e por konta loke el a wak einan, ami no tabata tei. Awor señora señora Jacqueline konta nos ke a pasa pasobra ora bo yega einan esaki ta loke bo a spera of bo a spera menos? Mi a spera hopi menos. Mi a bai pa un kacho na kadena kòrtiku. Ya. E babies y mi lo coy nan, coy e babies. Nos tabata tin oké pa drenta e cura pasobra esei nos no mag haci di nos mes. Y mi a pensa mi ta bay coy e cachonan hiba cerca dje y nos tabata tin un otro hende of otro cacho nos mester bay wak den su bario of no su bario pero cerca dus mi lo bay asina bay einan. I kla ta, esei nos a expect i despues nos lo bin bek pa e chikitonan ku tin ku wòrdu sterilisá, kastrá. Esei mi a ferwagt. Nos a drenta e lugá, mi a bai einan, mi ta enfermera, enfermera, ya. Mes ora mi a wak e kachó su kara mi sa ku el a hoga, òf hoe heet dat toch, gestikt. Horka, si. Ja, horka. Si, pasobra esei ta. E awa si por of e kurason ta bati, e sanger ta bai na su kabes pero e awa no por bai bek. E ta p'esei e ta hincha asina grandi. Dus mi sa ku mi mester hasi mesora algu. I mi tabata tin e bisiña ku mi i tres studiante di Inglatera i dor di dor nan mi nos por hasi kos mas. Mihó pa e mama, pasobra bo tin ku sòrg ku ora bo ta kita e kadena ku tòg e por hala rosea. Su kurpa tabata. E, hij was aan het hangen in zijn, in zijn nek, hoe zeg je dat? Ja, e ta colga, colga na e cadena, e ta pega den su nek. Dus bo no por laga su, su cabes no por a bai na e santo. Y nos tin cu hisa fut su curpa pa e ta stret pa e por hala rosea y mi no, ja, e tabata hopi dificil pa habri e cadena sin e muri. Ja, e muri toch, pero nos tabata tin e speransa. Señora ta nurse di veterinaire dienst? No, mi tabata nurse hopi tempo pasa, pero ja, si, pero ja, bo ta siña pa wak na un kurpa mesora. I e kabes tabata eigenlijk, eigenlijk no por a biba einan. I nos a zorg ku e la los i nos a hiba mesora den stabiele zijligging. Dus pa no move el mucho. Ja, pa e su esaki no ta sera, pa e por keda hala rosea. Nos a hiba pa veterinario. I despues nan a bin ku babies, pero no, ja, Martina ta esun ku ta hopi bon ku babies chikito i nos a hiba e babies pa San Nicolas na Martina. Na e foster. Na un foster. Pero awoki na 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 ora bo yega na veterinario den kon veterinario a mir'é? Nan a bai no m'a yama nan, nan a keda habrí pa nos. M'a yama e, e tambe a bin. Nan a wak e i a bisa ku esaki ta hopi erg, por ta nos no por skapa su bida, pero nan ta bai purba. Su kurpa tabata ful dehidrá. Nan no por a un pone un IV den dje, e no nan no a haña un ader. Nan a pone awa bou di su kuero pa ya haña un tiki awa, despues duna un remedi pa habri su aders pa nan por haña e un ader pa e IV. I pestá ku karpata. Ya, ya, tambe ful karpata i hole manera morto. Esei tabata e pida aki ku tabata morto. I akinan bo por wak su strottenhoofd, hoe noem je het? Slokdarm? Strottenhoofd, su un akinan bo. Ta guli? No, esaki ta pa keda pa hala rosea, su bandi. Luchtpijp. Luchtpijp. I su ader, su ader I kuantu el a dura? Dos dia? Despues di ku boso a kai den dos dia, tres dia? El a muri djadomingo, nos a koy'é djamars. Un par di dia tòg. Sí. E tabata komiendo, p'esei nos a pensa ku e lo a make it. E tabata luchando, pero loke tabata pasando paden den su kurpa, e a e tabata full infektá. Nan a mustra nos e potretnan, e röntgen x-rays, no, no ta kos pa wak. Nan a mustra nos e potretnan di mas serka, di su garganta, no ta e kadena so, e kadena al hasi un un buraco den su den su nek, no. Si esei no ta maltrato then I don't know. E no ta algo, e tabata asina e dehidra ku bo sa ku e ta mas ku un dia ku e no a haña sufisiente awa. E no tin awa ora bo yega? E ta tin, no ta no tabata tin awa ora ku bo yega? No. Esei tabata algo sushi preto. I i e por yega na e baki? Mi no sa, no mas. Des por ta Ora bo yega na ya e momento e no por yega na e baki mas. No, pero e no tabata tin e. I su yunan ta tei tambe? Si. E puppynan? Si. Bebiendo di dje. Bebiendo for di for di e mama? Si, e ora nos a bira e mama pa kita esaki, nan a pensa, ok, awor mi nos por bai pa e tete, pasobra ya nan kier biba. I nan a kuminsá. Pero e mama no tabata tin lechi mas. I boso a rescue tur e puepinan? Si, nan Te ta awor. foster. Tur awor. I boso mira mas cachoinan? Si. E mama di Calisa. Calisa, Calisa. Mama di Calisa i su ruman. Si, ruman. I tin un mas grandi cu un wowo blauw, un e tin hopi miedo i tres puppies cu tin. Hopi miedo di Kema en hende. total kuantu kachó tin e kas no? 13 mi ta kere. 13 kachó I e tin un paden. I despues ora nos a bai wak e tin un konenchi. Pero esei no tabata pafó promé. Des e dia ku nos a bai bèk nos a wak un kone ami a wak un konenchi den un houla sushi. Imagina. Esei boso a bai kuné tambe? No, paso mi a bai ku e dos muhé pa operá. I awor nan ta nan ta bai na un otro stichting pa wòrdu adoptá. Nos ta bai catch e dos chikito. E tres puppiesnan ku I tin nos a miedu spera ta riba. bin seka nos. Ja. Awor awor e e e ma komo den ku no prome biaha ma tende ku no prome biaha ku nan ta kere kachó vijé. No, e. Su, e, e mama, e mama? E mama. E mama di Khaleesi ya tata tin segun otro vet. Ya el a hiba su na un otro vet pa e garganta, paso e cadena a corta e garganta y mester a wordo opera. Um, dus ya el a pasa un biaha caba. Um, cu algo asina pasa un biaha bo ta bisa ok, mm mm, it happened, shit happens, ok. Les pa siña. Ya, pero un di dos biaha, con y ora bo bo ta bo ta siñando bo les, pero bo stima bo bo mascota no. It's a un Stima bo mascota. Un stimacion straño si. Si, un stimacion straño. E ta e ta su service dog cu e tin paden. E ta un aña y ami no ta mind si e tin pensa cu e ta un service dog, pero e ta un aña e no ta steriliza, dus e por cuminsa full di nobo atrobe y mi no sa kico pasa cu e konenchi, cu e koneu. E ta, ja, e ta echt Mi kere zoe tin lugar pa e pariba. Sowieso. Ta pesey. Zoe tin lugar, si tin konenchi nan bota. Mi tin djesun, djesdos ta un mar. Pero un hende asina aki, bosnan por traha un karta manda pa outoridat ku ta evitá ku un hende asina por tin kachó òf maskota na su kas paso e men. Esei pa esei nos tin un lei i ta un parti di e lei ku nan tin ku pone esei den toch? Den práktika? Un wettelijk artikel. Nan tin ku traha esei, pone den e lei i A despues. boso nan a traha un algu? No, nan tin, e hende di e lei tin ku traha esei. Loke Patrick net di, anos no tabata sa ku e ta haña un but so. Pasobra el a bai awe pa firma su verklaring. Dus kon tur kos ya ta andando si su verklaring no a drenta ainda, si e e Doktersverklaring no ta ei ainda. Kon e file di veterinario ku e autopsie no a drenta ainda. Ta kon ya nan a papia kuné anto e ta haña un but so? Si nada no t'ei ainda. Ya. E no, e bu, e mi ta kere but ta bin ku tempu pasobra mi ta kere Ministerio Públiko lo bai analisá etcetera, pero loke ta splika ta ku no tin No tin kastigo lei, di no tin prizon. kastigo di prizon pa un kaso asina. Pa un kaso asina. I Atrobe esei. si ami bai kas di Zoe, mata Zoe su kachó, E ora ei si. ayora mi tin un problema. Pero si ami maltratá mi kachó na kas ku konsekuensia ke No muri, ta wòri. no ta Pasobra ta tin un libu. bota un but òf algu. Esei mi ta purba splika. Men negligensia di kachó no tin kastigo No tin, p'e. òf no tin kastigo di prizon. Anto no tin, no tin aanhouding buiten heterdaad. Bo ta komprende ki mi ke men. Si, si, si. E fiskal, e fiskal no por bisa bai piki zoe. E ta kos ku mi ta kere si mi a mira loke ku a pasa den fin di siman kuantu hende a papia riba e topiko aki. Asta minister presidente ku su ruman muher ta un veterinario. No, i ta na kabes di su kumina di plataforma. Anteori, please, ban usa e geval lamentabel aki di e kachó ku nos tur ta kondená, ban us'é pa, pero no pa bo papia riba Facebook. Yama bo polítiko, esun ku bo vota p'e, bo parlamentario, bis'é, tende, si bo ke mi voto otro aña na yüni ora tin elekshon, bo ta kambia e lei di kachó awo, no otro aña den kampaña, kambi'é awo. Kambi'é mesora, yam'é e lei Kai, ku e kachó? Kaili o whatever. Kalesi. Kalesi, anto bo ta bisa bo sa kiko, na honor di Kalesi, E siguiente persona ku mester negliha, komete negligensia ku su animal, maltrat'é, pasobra aki ta negligensia CQ maltrato. Mi no sa si kai ke hasi koki pa malo, pero hermano, pa bo bai duna e kachó kuminda bo mester a mira ke ta horká ku e kadena òf e kabuya, ke men. Pa di dia Bo mira kaba. kon herida e kachó ta. Bo ta mira e kachó ta herida, at least kita e kabuya. Bo ta komprendé ke men ba ba. Traha un coach seré den dje, lek e los. Willens en wetens ba laga bo kachó muri na un forma kruel. Anteori, hermano, bo tin ku paga p'e. Awor bo ta un but. Bon, den bo kaso komunidat no ke mira bo mas. Ya mi ta bo kumpra un pasashi pa e biba otro kaminda. Pasobra kinan bo basi nada mas. I no bisa niun hende unda bo ta bai. No bisa niun hende tampoco, pasobra nan ta bai aseptá bo. Pero, pero pasobra nos ta komunidat chikitu i no ta ripará hopi hende a a a a a lamentá lokual ke I bo pasa. ta bo ta atvertí, pasobra nan a yamá bo, bo e e ta Si bo e ta kontestá, e ta kontestá bosnan? El a bisa mi ta yamá mi bèk. I no yama nunka mas. Bo ta. Despues di e susedido, el a nos ta ta komuniká ku otro. Awor, bo sta kontakto despues ku kachó a muri òf durante ku bo sa bai ku kachó e e kon? Ama laga e sa ku su kachó a muri. El a bisa mi, Awor mi ta sinti mi ègt verdrietig i depresief. Verdrietig, Pero depresief. e ora ei Facebook a kuminsá. Ora e atake riba Facebook mi no sa un I hende esei a ta loke leak e no algo. por, esei ta loke e no por kuné. Juist. Einan el a stòp di komuniká. Ja. Ya ruman, esei bo tin ku karga konsekuensianan awor, man. Pasobra esei Bo ta tin ku loke bo karga e buska. krus kompleto. Pasobra bo ripará ku bo tin un tiki mal nòmber tambe ei for, no solamente kinan lokal, pero seke seke turistanan tambe. Ke men turistanan di bo ta dal nan abou duru. Esei ta mas pió ainda, pasobra awor ku bo a sali ku e kachó lokalmente ku nan a mira ki bo a hasi, turistanan tambe a sali bisa ku bo ta bezig dal nan palo tambe finansieramente. Bo tin un problema ki nan mira ke na Aruba mihó hoy bi otro kaminda, pero no pero kambia bo bida tambe. No solamente bai anto sigui ke bida style ki bou di dal hende abou, pasobra na dado momento bo ta bai haya bo tin problema i bo ta bai haya será sin ku tin mester. Pero si kuminá seria un biaha. Sí, mi ta kere. Tin un, ta tin un zaak, no di kachó, tin un otro zaak tambe. Algo a pasa ku aparentemente nan lo a a Aguanté. aguanté un par di dia, mi no sa kuantu tempu, pero kon tal ku algo sosodé i mi ta spera ku ora ki ta lès, ki mensahe bo tin? Pasobra bosonan ta topa situashonnan fastioso, kon e hende ta reakshoná? Pasobra mi me, ami bo tin un kachó anto pakiko eigenlijk bo mester buska un kachó? Pa bo, pa bo. Pasobra bo stima bestia. No pa cuida bo tereno, no pa tine mará. Ami tin djesun na mi cas. Niun no ta mará. Si bo no por tin nan. Wak, no tur hende mester stima, no tur hende stima animal. I get it. Bon gusta un cacho pa ki tine. Pa cuida bo cura, pero bo no, bo tin amor pa nan. Pa duna un tiki cuminda y atencion. Hiba e vet. Pa ki tine mará? No ta bida. Era cumpra un alarm system. Pone cameras, tambe ta cuida bo cas. Dus. Alberto no ta, su su caso no ta uniek. Tin mas. Nos ta make mei. Constant. Constant. Di dje el a el a bira Explode. asina door cu e ta un un cara bekend y el a pasa den co y e maltrato di su cacho tabata mas severo cu nunca nos nos nunca a wak algo asina. Ta cuanto cacho a mal los cu cadena rond di su nek, Jacqueline tambe. Djis no asina y cu e doño ta reacciona. Asina suave. Wanneer No, pero awor ki si e ko e ko e ko E no tabata mi it wasn't my fault. Si e lo own it, e e lo no e impact lo ta diferente. E djis mester own ku e ta fout. E ta kontestando hende ku e no a konan ke ta konan di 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 Facebook e hendenan ta no ta asina ko ta. Esei ta loke e ta kontestando hende ku no ta asina kos ta. Pero niun hende ta kere pasobra loke nan ta mira. ta full diferente. Yes. Men echt koi koi un koi ka sucede di anochi pa mainta. No. Yes. Koki koko ta andando, un kachó no ta bira kaba na nada di anochi pa mainta. E ta dura abo un siman, dos siman, tres siman pa e kachó kumsa kaba na nada. I asina ki ku tur e herida ei, ku tur e kon ei, ta den hopi sufrimento e kachó ke pasa. Hopi. I pa bo ni sa ku el a haña pepis den bo kurá? Kon bo no sa ku el a haña pepis den bo kurá? E ta sa. E di e no tabata sa. E di e no tabata sa. E su ruman bo di bo na bo casa no. Kon bo no sa ku bo kachó haña pebis? Increíble. Esaki ta kachó ta I come? kon grandi bo Zoe ta imaginá ku e puepinan ta? E pebis ta ora Jacqueline a koi nan, nan tabata nuebe dia. Mas of menos un owo a kuminsá habri. Esaki ta kua Hansel? Esaki ta muri. Si. Ate ta come? E tabata comiendo, e tabata luchando, pero ya su curpa no tabata por mas. E tabata. I un aña bieu so, no? Yong. Un puppy e ta, un aña. Puppy e mes Anto bo ta. sa, bo sa, bo sa, si nos mira e kachó ki ta come esaki aki, bo no ta pensa ke ta bai muri, no? No, nos no a P'esei pensa. ora nan a yama, yama mi, bisa mi ku nan a drenta i e tabata morto, el a muri den su, den su so. I'm like, what? Net m'a lag'é dia promé. Anto e tabata comiendo, m'a hiba un cama p'e, m'a pone cama leuk p'e. E tata comiendo, e tata canando rond, bo no, bo no no verwacht, pero. Increíbel. Di paden ya e tabata full na weg. Putri, si. Pero ami ta kere e no haña cuminda of awa suficiente pa survive e dianan na na e cadena. Awor yunan mester cria nan cu tetero. Tetero. Si. Cada dos ora. Seis di nan. Ah, bo tin un fòsforo, bo tin un par di fòsforo ku hopi smak si. No, e señora ta bon. Tremendo, tremendo. Si. Pasobra ami no por. Lanta kada dos ora pa kria esei. Ami, mi stima nan, pero esei mi soño ta, it's sacred, mi no por. Bo tin ku durmi un tiki sikiera. Bo por atendé ku tur e kachónan ku bo tin. Yes. I Martina e ta tremendo den esei. I nan tur ainda nan ta na bida. Tur ta na bida. Ken ta skapa tambe. Si, mi ègt ta spera. Awel, e ora ei, ki mensahe bosnan ke manda awe komo fundashonnan ku ta traha ku kachó, traha ku bestia? Señora Jacqueline, ki mensahe boso bosnan ta topa ku hopi situashon fastioso? Sí, mi, ya, mi ta spera ku hende por siña ku asina bo no tin ku hasi el. I pa gobièrnu mi ta spera ku nan ta traha un lei bon ku ta adekuá pa e situashon. Pa hende tin miedo pa hasi el y otro bo por cambia un otro manera. Pero mi echt ta spera cu hende awor sa cu asina bo no tin cu trata bo bestia. Ami ta kere mester bin cu un ley caminda cu si bo no mester wara no mester wara e situacion aki presenta te cacho muri. Un situacion caminda bosnan ta constata situacion yama polis, polis ta bin tambe haci anotacion anto trey top mesora. Bo ta kere un dos tres hende pasa den e koki kere mi e problema aki di maltrato di cacho ta bay caba. Si, pasobra nan tin miedu di e polis i mi no ta mind si esei ta e manera pa kambia hende. No, pasobra nan ta atende ku lei. Anto e ora ei bosnan bosnan ta hasi tur loke boso por. Bosnan ta, i mi tin bia mi ta sinti ku bosnan ta bai un extra mile kaminda bosnan hasta tin bia ta diskutí ku hende pasobra ta tin un kaso tambe na esun dje pitbull i e karpata. E hendenan bia pasá no. E kachó aki ta na Merka. E ta un kachó ku tambe mi ta kere ku e no a muri, pero e por a muri tambe. Ami nunka mi a mira un kachó ku tantu karpata. Ami si, ami ta haña nan hopi. Mi ta pone nan riba mi pickup den e haula. Next kar den dje a un klechi pa e drumi riba dje. I siguiente dia mi auto ta yen di karpata. Esaki mama mir'é. Pasobra mi bai mir'é na veterinario, a pidi Zoe pa mi bai pasa mir'é. Bo mira, nan a pone drumi kaminda, nechi, den un será, i nan un rato, pero bo ta mira kuantu karpata a kai for dje kachó. E ta ta mester di un blood transfusion, pasobra si no el a muri. E ta tin un, esei ta un dia, den un dia karpata no a kai, next garta un koko den un dia tur kos ta kai, si e ta normal. Pero esaki ta tin asina, hopi, horeya ta yen binte pafó, meskos ku e headphone aki. Bo ta keda headphone di na su orea di tantu karpata. Tur tur su pechu yen. No, bo ta bisa no, esaki no por, esaki no por. Anto, No danki den Dios, dianan esei ta un kiko kachó next ku mi a mira ku a skapa. I i tin biaha mi ta papia hopi ku Zoe tin biaha e ta bisa mi ku e ta topa situashonnan ku na dado momento bosnan komo fundashon no por la no por sera wowo kana bai. No por. Boso mester ta di tòp. I ta hopi hende tin i kachónan tin biaha ta den un kurá ku. Danki Dios tin bisiñanan ku tin kurason i ku ta wak e koning i eigenlik si nan ya sa e doño di bes ya sa ken a yama e ta bira un problema di bisiña. Sí, bo no nunka bringa ku bo bisiña. Nan por melte, nan ta melte pero anónimo. A no sa ken e ta pero mi no tin ku bisa bo ku ta bo bisiña a yama mi. Pero bosnan ta yega ha e situashon ku no pero ta kon bo por tin un bes asina ki yen karpata un next guard shownan. E kachó sa, bo mira un karpat riba bo kachó, e ta bai haya mas. Ke men, bo ta bai kumpra, bo ta bai na veterinario, bo ta, bo ta wak, bo ke bo ta bai ku bo kachó, bo ta laga nan pis'é, i nan ta bisa bo esaki ta su next guard ku mester, e ta bebe, e ta kome, e ka next wak pa bo dilanti e kome òf kon, lo rende un pida ham, whatever e ta, un kos ku e gusta, lag'é kome, mañan tur karpat ta muri, a bai, i e ta keda un par di tempu sin ku karpat ta yega na dje. Pasobra tin un kos, tin algu den dje ku karpatanan no ta bai mes subié ni purba su sanger ni nada, pasobra e karpata ta muri. E ta e ta pusha away e karpata pa hopi tempu i bo kura ta keda limpi tambe di karpata, tur esei. Pues i bo tambe por. Zoe bo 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 ultimo palabra mi ke pa bosnan duna bos kada un boso number di kuenta di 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 banko pa bosnan haña yudansa bos mester esun di Luna esun di Krioyo Trappers mi ta kere bos tene for bos kabes pero dun'e un dos tres bia bo tene for bo kabes? Bo tampoco? Bo ta kuantu kos nos tin ku kòrda Anyway ora bo por boso manda nan pa nos whatsapp nos tur dos anto nos ta bai traha un artikulo tambe pone i pone tur dos fundashon ku tur dos Number di cuenta y ora e pueblo por yuda bosnan cada un cu algo, cada shownan cada bos bosnan yuda nan, cada un hende yuda nan, cada un fundacion cu binticinco for Rimé, binticinco pa Luna, binticinco pa Criollo Trappers, bos tur yuda, nan ta yuda e bestianan cu ta sufriendo efo, berdad nan ta traha duro y nan ta trabaonan boluntario, nan ta manda, tin hopi instancia si cu di biaha ta yuda ora tin un. Un evento, nan no ta lubida e fundacionnan aki tampoco, nan ta duna nan un, haci un donation na nan y nan sa e nan balor agrega na nos isla. Turistanan, scucha bon, turistanan ta masha masha atento mes ariba e trabou cu e fundacionnan aki ta haci. Turistanan tambe sa yuda, turistanan mes ta bishita nan pa mira e trabou, turistanan hopi biaha tambe ta bin. Personalmente mainta Trempan bin duna un man na e fundashonnan aki. Nan ta bin Aruba pa fakansi. y nan ta dedica dos of tres dia y tin di nan full siman cu nan keda aki nan, nan ta bay mainta bay merdia, nan tambe ta bay yuda e fundacionnan aki. Esaki ta di Luna Foundation, ata e number di cuenta, esaki ta di Stichting Luna Foundation, Aruba Bank. Di Aruba Bank, ata e number ey, skibi e rato si boso kier, 60049 40190, ok, account ta 60049 40190. Esei ta di Aruba Bank. Bo bai riba nan page bo ta haye. Mi no sa si sin bril. Ah, bueno. Ora di noticia bo por lesa, pero cuenta di banco si bo ta wak. Mi no sa si bo esun di crioyo tambe si bo por haye, wak si bo ta search rato. Bisa speed wak noticia, ate ku bisi bril inko. Cuenta di banco di placa wak di bia. Ata esun di crioyo. Pascal ora wak bo bo ta bieu ku tin. Así así mas grande la. Esaki ta Crioyo. Bajé un tiki mami. Ya, Crioyo Trappers tambe ta Aruba Bank. Nan ta seis sero uno sero uno sinku sero un nobenta. Sesenta uno sero uno sinku sero uno nuebe sero. Esaki ta pa Aruba Bank, ta Crioyo Trappers y bo ta duna nan un man manera Speed ta bisa nan ta haña hopi ayudo pero e kuminda ku nan mester kumpra nan no ta haña por nada. I hopi bia manera mi sa si Alberto Groeneveld bai paga paso una bes ke e bestia bai veterinario. Ken ta paga? Luna Mester Foundation? paga. Pa kacho? Nos a haña un sponsorship di un kompania. Nan a bai i nan a paga e awe mainta. Ah si, pa kacho? Nan a paga full e kuenta di di Alberto su kacho. I bo ta haña un special price tambe no di bia no? Nos a haña deskuento. Deskuento. 10% deskuento. I bo sa traha ku tur veterinario? Ami no ku tur. Luna no ku tur. Mi sa si Crioyo Trappers. Ami ta traha ku tres so. Nos ta traha ku Contreras Animal Care Clinic, VSH, si mester Animal Health Veterinair I bo sa Hospital. yama nan anytime? Nan ta pa boso? Si. Nan pa nan hasta si tin piket, si mester un un spoedgeval. Nan ta habri por. Nan ta habri por pa boso. Contreras ta hopi bon den esei. Animal Care tambe. Mi ta yama y nan ta habri porta. Mi ta contento cu nan ta nan ta nan ta echt take care di di e animalnan. Ke ben Alberto bo tin un cuenta habri nan hermano bai un chance pasa pasa nan luna. Nos mai sa cuanto e cuenta sali? Mil cinco shen algo. Y nan a pag'e? Un compania a pag'e. Ya, pa comprende pa comprende e wega jogo basico sa mil cinco shen pico y Riba dje balaga seis poppy pa su cuenta tin un señora cada dos ora mester duna nan tetero pasobra ni esey e bon haci. Pasobra bo bon sa cu pa Bon bira sa welo. mes cu pa bira welo. Bon sa cu pa bira welo di seis puppy. Bo tin seis puppy eynan hermano. Imagina bo. Imagina bo. Pa salta bira tata bira welo di bia. Anto yo riba un chance bay pasa Pasa seki señora ku ta kria seis e seis puppy nei pabo kada dos ora señora por drumi no kada dos ora mainta merdia tardi anochi mardugá señor mester lanta duna bo seis puppy nan aki tetero mantene nan na bida pasa duna e señora sikiera sikiera algo pasobra e lechi ei ku ta duna nan ei en ta kai for shelu. Esei ta esei ta den su kas? Bo rekonosé? No. No, otro cas. Ah, otro cas, ok. E ta den campaña, no ta wak nan blou. Ah, ya, ya. Campaña. Con tal cu spera cu esaki bira un les, no solamente pa Alberto Groeneveld, pero e bira un les pa tur otro tambe. Y mi ta kere cu ta momento pa expone no solamente e caso aki, pero tur otro caso tambe, expone nan. Pasobra tin biaha mi ta mira cu bosnan ta pone cos, mi ta volg hopi. Di bia Zoe bo ta pone hopi kos ku bo sa topa kuné sin menshoná unda òf kon pero bo sa pone hopi di situashonnan fastioso ku bo sa topa kuné ariba kaya e kon ei ta yuda e ta yuda pa bo wak ku na Aruba tin negligensia di bestia. Anto hopi hende no sa ora bo pone un potret nan ta bisa bo esaki ta Aruba mi ta kere pero e kuenta di hopi ta bisa si paki no pone nan nòmber i adrès pero wak ki ta pasando awo. E agresividad, e agresion cu ta riba Facebook no ta normal. E nos bedoeling no ta pa Crea rabia. Crea rabia. Nos kier pa nan e caso di Alberto e manera mi di e no ta unique. Pero pa nos siña di e caso ey pa pueblo sa loke ta loke ta pasando. Pa ora nan wak algo asina pa nan haci algo. No ta bisiña anto keda keto. No ta su amistad anto ah dor cu mi conoce no no miho mi no bisa nada. No. Un hende tin ku papia pa nos animalnan. Bo no por keda ketu anto wak maltrato. Anto despues bisa, ah no, pero mi no tabata sa, of ah no, mi nunca kere cu e ta así, pero bo a bay na su cas y bo wak e. Por ta e tin su conan, nos no sa, e tin su depresie of whatever, whatever, pero tur esunnan rond di dje. Dus, pa nos isla no, don't be hypocrite, anto awor condene y bo mes sa cu bo tin bo cacho mara of cu bo sa di hende cu tin di nan mara, si bo no ta haciendo nada, bo ta mesun cos, bo ta haciendo mesun cos cune. You're just like him. Dus pa cambia e mentalidad ey, maltrato no ta parti di nos cultura. Mi ta keda bisa esey, pero si nos keda mustra e mundo cu nos ta acepte, no ta haya niun but, niun hende ta bay cera. Aki bo ta bisando e mundo cu e ta parti di nos, e ta coy normal, no ta cu nos nos mascotanan so, nos nos muchanan tambe. Algo tin cu cambia. Ya. Wel, danki pa tei y danki pa e trabou cu bo sta haciendo y mi ta spera cu e ban wak si otro luna, otro luna bos bos bosonan por bin bek. Bo sa dikon? Pasobra mi ta spera cu tog esnan cu ta mandatario, gobierno etcetera por tuma contacto cu bosonan y y y y atende riba e situacion aki y pa nos wak si tin algo di pasa no. Si algo ta bay sosode, si tin algun cambio, si tin algun ley. Pasobra no pa no pa ko pero tin biaha conchale e mesun un ruman di prome minister ta encarga cu e e plan e e Segun mi e no ta encarga mas. No? E tin nan mas? No mas. Irene no ta nan mas? Ah wel wel mi sa unda e ta anto. E ta cay bao di di Minister Ursel. Ah Minister Inspector? No, tin otro nomber. No. Mucho muher parse, no? Centro Control di Kachó. Si, pero e ta e auto ta para na. Tur esei ta tur ta kai bou di di Minister Ursel Mi ta mira e auto para na Bureau City Inspector. Por E ta auto ku minister. no ta haciendo nada. I kiko ta e plan di auto? Boso nan a bisa boso kiko e plan di auto ta? Nan tin un plan nobo. Nos ta haña un un meeting ku nan, I don't know Loke when. amba komand'é Zoe ta ku e ruman di Minister President of Irene ta hopi voorstander pa pone kachónan drumi. Kachónan dimas pone nan drumi. Anto na Minister Ursel Arends tin un otro señora ku ta trek e project ku ta the opposite. E kier rescue, e kier tene nan na bida, buska un un otro doño pa nan. Anto parsi nan tin un un boxing y claro esun ta traha pa Ursel, esun ta ruman di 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 men pres anto e kon ta bai. Anto nan e ko a pega. Pero cada ken tin nan vision, e ta veterinario, mi el a studia pa esey, e otronan ta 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 liefhebber grandi di cachó, nan ta bisa no, ban busca un doño nobo, no ban dis pone cachónan drumi. E e ta un situacion tin biaha ta fastioso porque di polis a bay atende un persona y su cachónan a sali morde polisnan. Anto. Esey ta algo otro. Si. Pa esey nos nos tin e polis. Ami ta kere agresief of cachó agresief riba caya. Esei no Bo tin por. ku pone nan drumi. Ya, e ta algo otro tan ta un peliger. Pero djis mata pasobra esei ta un solushon. Esei no ta e solushon. Anos anos un tempo a bai fuerte kontra koi pasobra nan tabata hasié na na Wayaca. Nan ta hon Afmak hok tur dia afmak hok bin hon 50 pa dia dale dale ku angua manda drumi. Pero Mi no ta culpa nan so, no. Mi ta culpa hendenan cu tambe tin cachó. Sí. Pasobra Yeah. atrobe si bo no tin placa ni pa come, no busca cachó. Juist. No busca. Y si bo ke mara cachó, no, no busca cachó. Un cachó mester tin su libertad, un cachó mester por ta parti di bo, un cachó mester por ta limpi cu e hasta pa por biba paden. Ke men, esey ta e bida cu bo tin duna un cachó. Un cachó ta cuida bo, un cachó ta stima bo, un cachó ta. Anto bo ta, bo ta, bo ta mata ta un cachó asina ey, anto bo ta mar'é. P'esei mi ta bisa, si abo, si abo kier gusta pa nan mara bo na un kadena, hon laga bo bou nan sin ku bo por move. Lo bo gusta? No tòg? Awel e ora no hasié ku kachó tampoko. Pasobra e no ta bunita, e no ta bon, e no ta husto pa un animal. E meresé di biba, e meresé di move lòs den su kurá. Si bo no tin kurá, plis, no busa kachó. Pasobra e kachó sin kurá ta bin molestiá otro hende, bo ta haña problema. E ta bira un problema, hera bo no dun'e awa, e ta bai come e bòlta bari di hende. Bo no ta oper'é, e Bo no ta oper'é, e ta bai brui. Tur e kona e ta kome. Si bo no ta kla pa e kona aki, e ora ei no buska kachó. Pasobra mi ta kere awor ki yega ora pa, si no tin lei, kumsa eksponé e tipo di konan aki, ken ta doño, unda e ta biba, e abuso di kachó, kumsa eksponé. Anto ora bo ta mira kon e kona aki ta kumsa kome. So awendia tur hende a hopi di miedu di di sali den den news pasobra e notisia ta kobra. Kon tal nan ta sigui ke bida di maltratá kachó, maltratá bestia, maltratá esaki, trata. Ante ora e no busca, no busca. Djis yega bo cas trankil, abo cu bo cuminda. Ba ba come, ba resta, cla. Bo no tin bo bende den bari. Warda bo cuminda, cainte mañan sigui come. Si bo no tin manera pa atende cu mascota, no busca mascota. Esey ta cu. Danki pa tey awe. Y exito cu boso trabou cu boso ta haci tur dia, tur dia pasobra Wanneer abo stan di cuanto cacho señora? Perdon? Cuanto cacho boso tin? Nos nos grupo? Eigenlijk nos no tin. Nos ta catch cacho riba caya, op steriliza nan, opera nan y pone nan bek si por. Den mesun lugar? Si nos ta haña puppies, nos ta puntra e otro rescues si nan por tuma e puppies of si tin cacho cu ta. Cu sarna. Cu sarna nos ta yama zoe of bieu. Kacho hopi bieu ku bo ta wak ku nan tin bida den nan ainda, nos ta yam'e. I tin biaha nos ta keda ku nan pero nan ta bai dog hotel pasobra nos no tin, nos tin un par di fosters i awor nos tin un kacho ma hasi bon. Mi tabata tin 35 awor tin uno so ku tin ku bai Hulanda. E ta bai Hulanda? Pero no, El hay un i doño? El hay awor un mi tin doño? dos mas, tres mi tin. Na, el hay un doño? Na Hulanda nan ta haña doño, sí. Ya. Tin un par awor ku tin ku haña doño ainda, nan ta warda, pero nan ta na un foster na Hulanda. I e dos di e meneer ku a fayesé, e mainta ku nos a koi su último kachónan, nos ta keda ku dos. Ya. I kuantu kosta pa manda un kachó Hulanda? Tur kos huntu, ya. At least seishen, sheteshen florin, depende su sanger. Florin no. Dollar? E ticket alleen is 400. Ja. No, no, KLM. Tui ta 80 euro. Depende ku kua. Ja, depende, pero si bo ta wak bon e ta E hele plaatje? Hm? E hele plaatje ta sali? Ta, si bo tin suerte, seishen florin. Si bo no tin suerte e por ta 2000 florin. Sí. I pa Merka? Mas caro. Mas caro. Mas caro ainda. Mas cerca y mas caro. Cachonan grandi nan tin cu bay cu Copa Airline y esey ta cinco, seishen dollar pa un cacho. Pa bay Merca. Cu Aruba, Panama, Panama, Merca. Ya. Sí. Pero bo no tin e veterinario. Inclui den dje. E dog hotel. No, esey ta e ticket so. Ainda mester e su papelnan, e hangonan cu el a haña. No, un mil dollar. Un mil dollar. Pero turista ta paga p'e. Fundashon ta paga p'e. Pero nos ta haña. Turista ta paga algo pa e adoption fee. Un kacho grandi di nos na Merka ta sinku shen dòler. No ta kubri, no ta kubri mi gasto. No, no, e no ta. I mi no por subié. Pasobra e reinan no ta wòrdu adoptá. Dus mi tin ku, nos tin ku mantené schappelijk pa nan. I kuantu sa bai pa luna por ta? Un tempu awo? No, ami no ta manda di e tantu ei. Kada bia kuater. Dus nos a kabi manda kuater, nos ta warda te e kuater ei haña doño, despues mi ta manda kuater Ah, sí, atrobe. loke el a bai e ta tin doño, e ta bai na un fundashon tambe abou? Na mi fundashon, nos ta na Merka tambe. Tambe? Aha, oke, oke. Luna ta na Merka, mi tin un team di djes hende na Merka. Nan ta bai seka foster, ora nan wòrdu adoptá, e ora ei e ta hasi tin lugá pa kuater mas bai. Mi no ta manda nan na otro lugá. Ta mi babynan ta, mi mester sa unda nan ta. Ba wak kon mi ta kria nan. Sí, sí. Ay, abo tin kuantu kachó wor aki? Holo. 150. Ey banda, no? 150. Asina hopi? Hopi, sí, di barat. Ami, ami, ami ta duna kuminda. Sinta aki nan, ya un, un ta drentando, un chihuahua ku nan hay, e ta drentando, ya. Pero tin biaha mi ta yama, tin hende, mari para si ku ta tur ora bo stan ta tuma tur kachó di tur yamada ku drenta, pasobra. No por. No por, no? Si no mi lo tin. E mester un emergencia. Un dia mil, mil mi lo tin riba tereno. E mester ta echt un, un mane e chihuahua ku ta drenta awor, nan a hañ'e kanando su so ku su nanishi ful kibra. Ya, esei mi ta tuma. Pero bo yama mi bisa mi, mi no kier mi kachónan mas, bo por tuma nan? No. Nan haña un kachó ku ta mustra oké, bo por tum'é? No. Mi no ta un. Mi ta un un como ta bisa mi ta esun cu ta tuma e e misfits esunnan echt cu niun hende no kier cu echt ta na werk eseinan mi ta tuma. Ya, ex cacho cu mester yudansa. Yes, esunnan maltrata, Y e cachonan neglisha, eseinan mi ta tuma. E cachonan bieu tambe mi wak tin un par. Si. Esei ta keda nan rustig te dia Dios tuma nan. Si, nos ta bezig cu cu un un retirement home pa nan cu tres haula cu airco, pero mi por tuma cada biaha tres, un fayece un otro por drenta. Ya. Wel, tur loke mi por desea bos ta hopi forsa, éxito ku bos trabou ku bos ta hasiendo. E ta un trabou difícil. Kon ku bai wak e ta un trabou difísil, e un trabou ku no ta paga. E ta un trabou ku hopi boluntario, bos tanti hopi boluntario ta yuda bosnan, danki Dios, si no boso solo no por handle ko'i. Pasobra e ta hopi trabou. Tin biaha bo yu tin ku bai, tin biaha amistadnan tin ku bai, bosnan ta drai ku dinsnan ku hendenan ku ta bin awe unu, un grupo, mañan otro grupo, si no e ta difísil pa drai. Esei ta mas difísil pasobra nos por wak, oke, e plaka aki nos tin, nos por operá asina hopi kachó. I por stòp. I si e Ora plaka tin bo ta ta para, kla. bo ta wanta un rato. Bo tin, nos tin ku warda. Ok. Pasobra pero no, Pero einan no, einan mester Ami tur no. dia kachó lo mester kome. Sí, Pasobra ami tin ku nos, keda drai. ja, nos tin ku, eigenlijk nos meta ta pa haña ménos kachó na Aruba, ménos kachó riba kaya. Dus nos, mas kachó ku nos por operá, nos ta sinti nos bon. Pero no, tin, lo ega nos bisa nan ta manda mi pa Franse Pas. Mi sa ku mi ta bai i mi sa ku mi ta keda ku e kachó. Dus mi tin ku pensa bon si mi tin e plaka pa hasi esei. Pasobra no tur, e no ta bai tuma nan. Sergeant Peppers no ta bai tuma nan. Dus mi, ya, ora mi ta bai mi tin e plan den mi kabes kaba. Ya. Wel, tur kos bon. Éxito y nos a keda pendiente pa any help ku boso mester, nos ta habri pa boso. Danki. Tur kos bon. Ta señora Jacqueline Bodery y tambe Zoe Conijn di Luna Foundation y Criollo Trappers Aruba ku awe ta hunto ku nos den studio pa trese informashon ariba e asunto di bestia y tambe e asunto di di e kaso spesífiko ku nos a ku a bira e notisia di henter tur e dianan aki ku ta tras di lomba. Riba retnan sosial e ta pata pata pa nan a traha tur tipo di poster pa kondená Alberto Groeneveld. Den e kaso aki mi ta spera ku esaki bira un lès no solamente pa Alberto pero e bira un lès tambe pa tur hende. Mientras tanto, na nivel politico, e tabata miembro di e partido mas y den fin di siman e partido a informa cu a yega un areglo cune cu el a tuma su retiro for di partido mas y awe tambe riba 24 ora mo mira cu e tabata un boluntario na Stichting Smaak pa organisa carnaval y nan tambe a yam'e danki pa su sosten y su yudansa den carnaval y nan no ta sigui mas cune. I tambe mi a haya yamada e dianan aki tambe for di esnan di Aruba Lions, ok, ku tambe aparentemente e ta miembro tambe of e ta forma parti di un grupo di un dje gruponan di Lions. Bueno, a resulta ku no ta Lions Club Aruba ku ta den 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 Eagle, e ta un otro, pero nan ta usa e palabra di Lions aparentemente nan no nan a logra lanta un Lions bisa na unda. I ku esei nan tabata hasi sierto trabounan, un club di servisio, i nan kier a aklariá ku e no ta e Lions Club Aruba ku tin, ku ta esun ku ta keda den Engelandstraat na Eagle. No, no ta esei. Nan nan ta ko i nan ta spera tambe ku nan aklariá e asuntu aki pa pasobra e no ta parti di Lions Club Aruba. Nan ta un otro Lions Club ku aparentemente nan a nan a funda na Venezuela, ku nan a bin kuné Aruba, ku ta hasi sierto trabounan etcetera, pero nan ke gewoon aklariá ku e Lions Club Aruba ku ta pasobra nan a bisa un hende un hende asina aki no por ta den nan fundashon, nan kier a clear e koe mesora pa nan sa ku Lions Club Aruba e Alberto Groeneveld no ta parti di dje. Esei ta. Mientras tanto abogado Dello Gomez a drenta den loke nan ta bisa e ley specifico di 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 ley di cacho y ley di proteccion di animal pa conta nos y pa aclaria anterior kico por spera di e caso aki. Un persona cu ta doño di un cacho ta mar'é na un cabuya, ta maltrat'é, ta zorg pa e no haya cuminda ni awa pa hopi dia. Cacho a haya seis puppy nuebe dia pasa en sa mes den su cura di cas. Anto e kachó a muri. Kiko ta lokual nos nos parlamentarionan, nos parlamento, kiko nan a prepará den un lei pa protehá e bestianan aki? Durante fin di siman komunidat henter awor a sakudí ku notisia i imágennan di e maltrato i abuso di kachó Khaleesi i despues di notisia ku esaki a fayesé. Hopi ta otro reakshonnan i esei a pone ku mi a bai buska un ratu den nos leinan pa wak ki tipo di protekshon nos animalnan aki tin i kon nos leinan ta wak esaki. Tirando un bista den nos kódigo penal, nos Wetboek di Strafrecht, e resultado ta poko desapuntante pa loke ta e nivel di e kastigunan ku ta ku ta wòrdu duná. Pa loke ta trata nos Algemene Politieverordening, no tin ningun reglamento hinká eidenan pa ku pa ku esei. I pa di tres lugá, si nos bai wak den e E lei di kachó, e hondenverordening, einanan nos ta wak ku en korto si bo no kumpli ku e trato adekuado di un kachó, bo por haña un but di máksimo di 10,000 florin. Den e otro den e otro leinan nos ta papia den nos kódigo penal, bo ta papia di kastigunan si e ta aplikabel den e kaso akinan kual Mi no ta shen por shento sigur, máksimo seis luna di di prison i un but di di tres kategoria. Tur esaki ta hiba mi di konklushon ku e tin trabou pa hasi kinan, nos nos parlamento tin hopi pa hasi pa bin ku e kambionan nesesario, sea den e lei di kachó, sea den e nos kódigo penal òf kisas den e APV pa asina bin ku un mihó protekshon pa ku nos animalnan kerí. Pasobra manera ke ta reglá awor akinan, lamentablemente e no ta adekuado. Esei pues ta abogado Dello Gomez y bo sa ora cu bo tin un castigo di menos cu un aña segun mi bo no ta bay cera no. Nan ta nan ta zet e om den un un castigo alternativo. Paso uno no tin lugar na wari polis, no tin lugar na kia, no tin nada, dus bo tin pa bay aumenta e castigo aki ora bo ta maltrata un animal mescos cu un hende, paso un animal ta un hende. Anto mira na kico lo por yega. Nos ta bay na e parti comercial pa ki rato mi ta conta bo di e ultimo riba e landsverordening normering Top inkomens, pasobra tin un par di direktor nan salario ta na kandela. Ami, bo sa, pero anyhow, djis nos ta papia riba dje, pasobra mi ke sa si fasilmente bo por kohe un hende su salario bah'é. Segun mi pa lei no por, pero aparentemente den gobièrnu tur kos por. Tur kos por. Tin algun ehèmpel mas ku mi duna bo kon den gobièrnu por i den Pafó no por. Pafó no por. Pero aki rato bo ta bah'é sa. Na Hulanda, aparentemente nan a kambia un lei na aña binti 23 tambe pa loke ta Kuido di bestia. Si bo no por kuida bo bestia adekuadamente, nan a pone un kastigunan hopi pisá. Nan a kambia den Tweede Kamer. Esei ta Tweede Kamer. Kimente si mi ta kere ku e ta masha fásil awor, en bes di bosnan ta sinta pleita riba wegi spada den parlamento ku bos ke baha gobièrnu, ku ken ta pleita, ken ta mas fuerte, ken no den parlamento, ku si ta Gachi ta fuerte òf ta Misha ta ta fuerte ariba matrimonio di mesun sekso, ya. Ku bosnan ta trese asta problema den komunidat pasobra ta anyhow bosnan por traha riba e lei. Koe e lei di Tweede Kamer ku nan a pasa na binti 23. Adapt'é, pone lokalis'é, kulturalis'é, pas'é pa Aruba. Pas'é pa Aruba i kla ta. Pero laga nos bai kontinuá pasobra mi kier akordá bo rato ariba Smart Systems Security. Ta alarma di bo mester pa bo negoshi, pa bo kas. Smart System Security tine pa bo. Pasa buska di bo. Yama nan awe pa nan bin wak e situashon i atendé ku bo. 588 4259. Tambe Kampion Self Service ta warda bo. Nan tin ainda djampou pa bo. Djampou fresko fresko. Bo tin ku probechá. Ora bo tene di djampou bo tin ku bin lihé na Kampion. Pasobra e piská ta bai manera pan kayente. Nan tin pargo pa bo, mochi di piská kòrá. Nan tin piská kòrá di plato. Nan tin mulato na mochi, mulato, dushi. Nan tin pa bo pikuda tambe na mochi. Pasa un rato, konofes tambe ta tin i dorau. Abo tin ku yega na Kampion pa bo buska bo piská, pa bo hiba bo kas pa bo saboriá. Tremendo. Island Finance awor ki tin loan tambe hasta ku 30 mil eldo. 30 mil florin di loan tambe bo por haya na Island Finance. Bai na un di e branchnan di Island Finance of bai ariba www.islandfinancearuba.com y aplica mesora. OxyPlus! Amo bo ta na Hulanda? Awel OxyPlus ta kla pa bo. OxyPlus. Bo ta bebe kuater kapsul pa dia. I kla bo ta. Woon je in Nederland? Heb je problemen met bloedsuikerspiegel? Dan oxyplus.nl En i kla bo ta. Esei ta Oxyplus na Hulanda. Na Aruba bo ta haya den tur botika. Bo ke biba salud, bo ke biba ku bon sirkulashon di sanger, ku bo triglicerides, kolesterol kontrolá, ku bon bista tambe, etsetera. Awel, e ora ei, zorg pa bo tin bo Oxyplus. Esei ta den tur botica bo ta hay'é. Em, meskos tambe mi kier akorda bo ariba asaí. Asaí bo por hay'é pa bo usa, e ta riku na antioksidante, ta proteha bo kuero. I tambe kòrda ku The Impulse tambe ta un di e juicenan sabroso. Mi meta sabori'é ora mi ta dal mi neus aki. Aki nanan esaki ta di ginger lime anto ku poko ijs no koe ta baha tremendo anto buska di bo pa bo tambe usa bo ta haya asaí na C-mart Superfood Super Do It Center Citgo Boulevard di Esoville Welcome y welcome back Mandingos Botica Eagle y naturalmente tambe na Priki Bo Snack y nan ta kaminda bo ta haya esun di bo. Shonan tambe no lubida ariba no lubida ariba Surinam Airways si abo kier bai bo ke biaha bo ke bai Merca bo ke bai Miami e ora e hasi uso di Surinam Airways awe pa bo bai biaha Surinam Airways ta ei pa bo y kla bo ta bo ta bula bai Aruba Miami Curaçao Miami Aruba Paramaribo y tambe Paramaribo Amsterdam cu Surinam Airways. Kooiman, Bo mester material di construccion? Pasa Kooiman un rato. Cora bon cu Kooiman ta habri shetor di mainta y nan ta cera shetor di anochi. Drive-thru ta habri shetor. Tambe, si bo ke drecha bo hardin, nan tin tur cos pa bo tin un bunita hardin tambe. Nechi. Bo mester ice jug, nan tin tur tamaño pa bo. Bo mester tambe di verf, nos tin nos mes un verf aya na Kooiman. Bo ke traha un baño nobo, nos tin tur kos pa bo tin un bunita baño i baño nobo. Tur esei bo ta haya na Kooiman. Pasa bishita nan. Djadumingu nan ta habri di nuebe pa dos. Fun Miles! Fun Miles ta on, kòrda bon ku Fun Miles ta hopi popular no. Paso kaminda ta tuma Fun Miles, bo ta swipe bo karchi i ta bira punto, ku e puntonan aki bo por paga despues. Akumulá bo puntonan ku Fun Miles. Na Lee and Sons entre otro tambe ta tuma Fun Miles. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Awor aki nos tin un insektisida spesial ku no ta kousa daño na medio ambiente. I esaki ta pa kaba ku e fruminganan, pa alehá e fruminganan for di bo matanan, pa nan no mata tur bo matanan. Esei ta na primito bo ta haye den su bòter kla pa bo spuit. Pasa buska di bo na Primito, Ayo Fruminga, sinku ocho ocho 4000, na Dakota, na nan kiosko. Pariba di Subway Dakota, einan e ta situá. Gloria, bo ke saboriá un bon kuminda? Na Gloria e restaurantnan t'ei. Olive Garden ta warda bo, PF Chang ta warda bo, Lettuce Eat ta warda riba bo. Tambe Pizza Pizza ta warda bo, ice cream, tambe bo tin Starbucks, tambe fo'i trempan trempan pa bo saborio kofi, bo te i bo desayuno. Sinta na gloria trankil ku bo laptop ku wifi, anto laga bo reunionnan tuma luga eiden i bo ta saboria bo kofi ku bo te mientras ku bo ta reuni ku bo hendenan. Tur esei bou djun dak na Gloria. Nan tin un supermarket tambe einan awo ku kosnan di kalidat ku lo bo gusta sigur, asta ora bo ta regala un hende un kos bon. Bo ta bai kumpr'é eiden. Bo a bo movie tambe. Bin ku bo famia, bin ku e muchanan i bo ta wak bo pelikula. Òf bo ta bai tambe wak bo laga e muchanan hunga den stay and play. Tur esei na Gloria bou djun dak. Aruba tambe Dental Solution abo tin bo djentenan, bo ke kuida bo djentenan, bo ke hasi implante, tur e tipo di kuido di dental, anto e ora bo tin ku bai na e klínika dental di mas moderno na Aruba. I esei ta di Ernesto Bermudez. E basta bishitá nan un rato, tuma kontakto ku nan 585 32 55 i nan ta atendé ku bo dentadura mesora. Bo djente kibra, bin! Nos ta pone un implante pa bo ta keda meskos ku un djente normal. Esei ta na Dental Solution. Tuma kontakto ku nos pa nos hasi bo djentenan blanko blanko tambe pa bo. Airtec tambe ta ei pa bo. Airtec ta keda na Curiestraat. Bo mester un bon airco? Bai na Airtec awe. Drecha bo sala ku un bon airco, un special ku nan tin pa bo. Pasa bishita nan na Airtec awe na Curiestraat òf yama nan na 583 9944 i nos ta entrega e airco pa bo. Apex. Ta keda na Barcadera. Bo mester di cement fresco empaketá na Aruba? Hasi uso di e servisio di Apex. Tambe, si abo tin mester di e santo pa basha, santo pa pleister, bloki di diferente tamaño, klinkers i pavers, yama Apex awe i nos ta deliver esaki pa bo. E restaurantnan di Wine and Dine ta diferente parti rond di nos isla. Pabou di Surfside Beach, bo ta haya Surfside Beach Bar, pabou di kura di airport, bo ta haya tambe aya na banda di laba, banda di beach, banda di, bo ta haya di Curari, bo ta haya Mumba, Fishes and More, tambe bo ta haya Salt and Pepper ku tin un tremendo desayuno, lunch i dinner. Òf si bo ta deseá, bo ta bin tambe na Ke Pasa aki na playa, un dulshi lugá pa bo sinta kome i pa un enkuentro spesial tambe, Ke Pasa ta e lugá. Òf tambe na Café de Plaza ku tin un kumindanan sabroso ta warda riba bo. Pasa bishitá nan, nan ta warda bo. Post Aruba NV. Tin un servisio korporativo pa bo kompania. Bo mester un kompania pa hasi trabou di boude etc. Awel Post Aruba NV. Ta kla pa yuda bo ku e servisio aki pa bo kompania. Trabou di boude, trabou di kurir, laga nos handle e pa bo, 592 0804. I kòrda riba Blossoms Restaurant. Ku tei pa bo tambe, kòrda bon, saboreá dushi kuminda. Ba hasi aña, invitá un grupo kompleto bin kome. Laga nan sinta na e mesa, pasa ratonan dushi inolvidabel komiendo na Blossoms Restaurant. Yama pa reservashon na 586, 3388. Un seisinku ta e number di forenses. Bo ta envolví den un aksidente? Yama un seisinku awe pa nan bin dokumentá bo aksidente i e proseso ta bai mas rápido pasobra tur informashon ta yega mesora na bo seguro. A to Z Roof and Home Restorations, 741, 48 10 ta e number di telefon si abo ke drecha bo dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di ber ku dak, A to Z ta kla pa yuda bo. Atco Heavy Equipment, esaki ta e kompania ku por yuda bo ku pa transportá ekiponan pisá. Por ehèmpel, move un kònteiner di un lugá pa otro. Tambe, no solamente move kònteiner, nos si bo ke basha un edifisio abou, lanta tur kos, rosa un tereno, nos tin ekiponan spesial pa hasi e trabou aki pa bo. Office Systems Aruba ta e lugá kaminda bo ta haña tur loke bo mester pa bo ofisina, bo administratie, etc. Kòrda tambe ku Office Systems Aruba ta e kas di Sit on This, e stul di ofisina ku bo por sinta oranan largu sin ku bo lomba ta wòrdu afektá den futuro. Traha añanan largu sintá den un stul di Sit on This nifiká ku bo lomba ta keda bon kuidá. Nagico ta e seguro cu ta sigura bo vehiculo pa bo core trankil riba caya sin cu mañan bo ta dal bo auto y keda cu gasto. Na Nagico nan tin servicionan tambe, por ehempel caminda cu si bo auto a paga cu bo nan ta yega pa yuda bo. Nan ta yuda bo cambia taira, flat tire, si bo cera bo yabi den auto nan ta bin habri e auto pa bo y hopi cos mas nan por yuda bo cunele. Danki Ku bo ta sigurá na Nagico. CarQuest, bo mester kambia e azeta, oil filter etc. Nan ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto, tapijt pa auto, wiper pa auto, kosnan pa spuit riba e tairanan, pa riba e dashboard, verf pa auto tambe i verf boto. Nan tin pa bo bateria, nan tin taira, nan ta kambia nan pa bo tambe mesora. CarQuest ta keda na Piedra Plat. E ta keda banda di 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 e restaurant ku tin einan, einan ta warda Eden Garden, ban di dje e ta situá. Pasa bishitá CarQuest awe. I si bo tin piesa pa order pa bo vehíkulo ku na Aruba bo no por haña piesa, nan ta order e piesa pa bo tambe. Fast Ticket and Branch ta kaminda ku abo mester ta pa asina bo kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Bo ke biaha? Awèl Fast Ticket and Branch tin e ticket pa bo. 583 5353 Ta e number di telefon di Fast Ticketing Branch. Pa asina bo book bo ticket pa bo bay biaha. Eco Gas tin bo boter di gas. Eco Gas tin bo boter di gas, anto nan ta bende be, bo ta pasa drive thru na Tanki Flip of na San Nicolas patras di ex planta di refresco of na Tanki Flip. Ora bo ta bay nort Tres i kuatshe meter pa bai kaminda den ofisina di ku tin enanan, bo ta pasa drive thru, nan ta saka e bòter bashí, pone e bòter yen pa bo, bo no mester ni baha for e outo, Eco Gas ta ei pa bo. Kampion Self Service tambe ta ei pa bo, Kampion Self Service ta warda bo, pasa bishita nan, nan ta ei ku bo piská fresku awor aki, i si bo ya pika temperá tambe. Nos ta bai ke break, no move, keda bo ei mes, nos tin mas informashon pa bo, entre otro, e problema ku e bahament di salario di e direktornan di kompanianan estatal, a mi sa kon ki ta bai stoba, pero ta mete hopi disgusto si, aparentemente nada straño ku mañan bo ta mira hopi di nan ta retirá i bai atendé. den sektor privá. Realisa bo metanan pa 2024 cu Aruba Bank su campaña di spaar The Financial Match. Habri un internet savings of cuenta sabri entrante awe te cu fin di maart 2024 y ricibi un interes special. Bishita e website di Aruba Bank pa habri bo cuenta y mas informacion tocante Aruba Bank su productonan di spaar. Aruba Bank, un experiencia superior. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Trempan, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan. Ku notisia den bo planti man. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Accident por pasa hasta ke conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Sí, mi ta usando Oxyplus di aña pasá kaba i tambe e ta mowá ku e ta na mi ánimo. Energia pa mi hasi mi trabounan, lokual mi no tin promé, pues mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den are'e i tambe ku mi muskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shoulder links i m'a wòrdu rekomendá purba Ox Plus. Ora m'a purb'é m'a ripará ku di bia mi por kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta rekomendá Ox Plus i mi sé mi sa ku si el a yuda ami, e ta yuda otro hende tambe. Bai p'e i bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, 100%. Oxi Plus na Botica Santa Cruz. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí. Sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! México, Costa Rica y Panamá ya lo vivieron. Ahora por primera vez el espectáculo más esperado en Aruba y Curazao, un mundo mágico. Presentando a la cosplay número uno de Sudamérica, Luli Pampín. Y con ellos, Mario Bros, Luigi, Bowser, Frozen. Paw Patrol, Mickey Mouse y sus amigos. Junto a 32 personajes más. Véalo el domingo 21 de abril en Aruba, en el Club Caiquetío Paradera. En su única función, 4 de la tarde. Compra tus boletas en preventa con el 30% de descuento hasta el 24 de marzo en los puntos Citgo Boulevard y Citgo Exobel. Somos un mundo mágico. A bira, ora bo bisa on, mester on, papi. A bira un or mas 56 minuut aki nan den studio. Tabata na luna di juni di aña 2022. Dos aña pasá. Nos ta na 2024. Juni 2022, dos aña pasá ku un mayoria den parlamento di Aruba a aprobá e lei di Landsverordening Normering Topinkomens, LNT. E resultado di e votashon tabata diesdos voto na fabor i nuebe kontra. Na e okashon ei e frakshon di Akshon 21 a vota na fabor di e lei huntu ku mep i huntu ku Rais. Pero e tempu ei a bin pa ku algun amienda den e lei aki ku a hasi ku no, segun segun gobièrnu di Hulanda, no a mantené na e lei original sino a drech'é. Kasi por bisa ku nada lo no a sosodé pasobra a purba akomodá Mas ku por den e lei, tantu e minister komo e direktor di entidatnan di gobièrnu. I manera antisipá, CAFT no a aseptá e lei i gabinete Wever-Croes dos a haña nan mes ta kambi'é òf tabatin un menasa ku lo bin ku un un KB, un instructie. Pero ounke ku e direktor di entidatnan gubernamental i semi-gubernamental a manda vários karta den e proseso, ningun di nan a tuma inisiativa pa kuminsá un kaso sivil kontra nan dunadó di trabou. E realidat ta ku gobièrnu di Aruba ta bisando su direktornan ku no ta nan, sino ta Hulanda a pone kondishon aki riba mesa i ku nan no por hasi nada. Komo tal, na yüni 2024, por ser eksakto na yüli, despues di e dos añanan di e tempu di grasia, ku lo mester apliká e kambio den e lei i akuerdo salarial den gobièrnu i den tur kompania di gobièrnu òf semi-gubernamental. E siman aki direktor di entidatnan gubernamental i semi-gubernamental lo mester tuma un desishon final si ta entamá un kaso òf nò. E reto awor ta ku nan a wara dos aña largu i ku difísilmente lo por wanta ehekushon di e kambio di lei awor. Esaki pasobra lo no trata lo no trata un bou di un prosedura ainda promé ku yüni 2024. Pues lo mester baha nan salario djawo i warda si nan lo haña rason despues di un hues. Pero aunke vários a buska legal opinion kaba, ningun a opta pa dal e stap di subi trapi bai hues, di miedu ku esaki lo daña nan relashon ku nan doño di trabou. Kontrario na Hulanda i asta na Kòrsou, aki na Aruba Minister di Finansa, Meester Xiomara Maduro, a opta pa no kontestá ningun di e kartanan di petishon pa eksepshon. Tanto Banco Central di Aruba, Algemeen Pensioenfonds Aruba, Aruba Airport Authority, Aruba Tourism Authority i sigur Dòkter Horacio Oduber Hospital a hasi petishon ofisial pidiendo pa eksonerá nan di e lei aki. Kada un a duna nan motibonan dikon nan no mester ta riba e lista, pero e gobernante a para duro riba su punto i akuerdo ku Madre Patria. E úniko eksepshon ta pa dòkternan trahando na hospital i pa prokurador general i miembronan di Ministerio Públiko. Parlamento a aprobá e lei pa regla e norma salarial di ehekutivonan mas haltu di empresanan estatal, instansianan públiko i semi-públiko. Stichting Algemeen Pensioenfonds Aruba, APFA, a indiká ku pa por a pa por a kompará e salario di ehekutivonan haltu ku e salario di Minpres, mester inkluí e kontribushon real na penshun di e mandatario. E lei no ta tene kuenta ku e suma ku pais Aruba ta pone un banda pa garantisá e penshun di 70% di averahe ku e mandatario a gana miéntras ku e tabata den funshon, miéntras ku otro empleadonan ku tin un plan di penshun, Den sector priva of publico ta contribui na esaki te e ultimo dia di trabou prome cu nan baha cu pensioen. Un mandatario ta completa su pensioen den ocho aña, 96 luna, mientras cu abo y ami mester traha 35 pa 40 aña pa nos por completa y build up nos pensioen completo. Banco Central di Aruba tambe a dirigi un carta na Parlamento di Aruba dunando nan comentario riba e ley. Mescos cu APFA, CBA tambe a indica cu pa por compara e salario di un ehecutivo halto, mester tuma e salario di 417 mil pa aña como e salario completo di Minister President. Ademas esaki, Centrale Bank Aruba ta indica cu mester inclui tambe uso priva di e autonan di bureau di Minister. Mientras cu den caso di un ehecutivo halto ta considera uso di auto di compania como parti di su entrada, den caso di Minister President. president esaki no ta e kaso. CBA ta indiká ku pa por hasi un komparashon mester inkluí e efekto aki ku segun nan ta 19.500 florin mas. E salario di minister president ta mas o menos 153 mil florin pa aña, segun e ley. Esaki ta basa riba un salario di 15.010 florin mensualmente, mas un luna di vakantie-uitkering, mas un toelage y un representacion di 7% y 4% di autotoelage. Meskos ku AFA, Sentrale Bank tambe ta bisa ku e kontribushon adishonal pa garantisá e penshun ta 145 mil florin pa aña i no 30 mil florin manera ku gobièrnu ta pretendé den e lei. Segun Banko Sentral, no a tene kuenta tampoko ku e kontribushon di AOV, AZV, di e dunadó di trabou pa e mandatario su salario ku ta mas o ménos 16 mil florin pa aña. A base di esaki, e norma di topinkomens pa ehekutivonan haltu di empresanan estatal, instansianan públiko i semipúbliko, basá riba 130 por siento di e salario real di Minpres, mester ta 543 mil florin pa aña, segun kálkulo di Centrale Bank. Awor, einan ta un diskushon ku Speed Kumi no ta bai bringa ku señora Jane Semeler. Pasobra Jane Semeler, presidente di Central Bank di Aruba, tin hopi mas skol ku nos i hopi mas konosementu ku nos. Ke men ami ta gaat ervan uit, mi ta sali for di e punto di bista ku Jane Semeler tin rason. Ta kere ku tin mas skol ku hopi di e ministernan i parlamentarionan tambe. Señora respetá, señora Semeler, Figaroa Semeler, señora di Nort. Rubiano, director di banco, cu mi no tin motibo pa pensa cu e ta papiando algo robes. Y mi ta sigur cu tur su economistanan y su expertonan na Centrale Bank por haci un trabou investigativo. Y bon. Ke men e ta bisa, Evelyn Wever-Croes ta gana 15010 florin. Esei ta su salario bruto. 15010 florin. E ta haña dertiende man, e tin auto, e tin representatiekosten y e kier pa y bo tin cu conta cu nan ta paga pensioen p'e 145 mil florin pa aña. Si bo haci'e manera mester ta, ora bono, ni Jane Semeleer, ni Ronella Croes, ni Jaco Vroegop, ni Jurgen Benschop, ni Mark Figaroa, ni Edwin Jacobs, ni niun di e directornan di di entidadnan di gobierno, ni Roland Croes di Setar, Elmar, Elmar a kai afó. Na na haña nobo. Niun no tin problema ku LNT. Nan problema ta bo tin ku trata mi husto. Bo tin ku trata mi igual ku minister president. Bo no por pone den un lei ku ta 30 mil florin ta aporta na penshon pa Evelyn Wever-Croes pasobra no ta bèrdat. Evelyn Wever-Croes, meskos ku Mike Eman, a sinta ocho aña komo minister president, ora nan hasi 65 aña nan ta bai kobra 70 por siento di 15 mil florin. Esei ta. Te dia nan nan fayesé. Esei ta e reglo di penshon. Den pasado ta pió. Den pasado bo por a kobr'é segun mi ta 45 o 50 aña. Mike Eman a kambi'é pa 65. Esei ke men, ocho aña bo ta traha, bo a build up bo penshon kaba. Speed ku mi no, nos ku traha papia na radio di dia nos kampana kai ku 70 aña pero e ora nos kobra penshon. Pero un gobernante no. Jane Semeleer tampoco. Ronella Croes tampoco. Jaco Vroegop tampoco. Roland Croes tampoco. Nan tin cu traha 30 aña, 35, 40 aña. Ante ora nan build up un fondo di pensioen. Ke men bo tin cu, bo tin cu, bo sa, bo tin bo mester ta husto. Y loke cu tur hende ta rabiao, APFA ta manda un carta pa Staten bisa no trata e ley asina pasobra e ley no ta bon. Centrale Bank ta manda un carta pa ata bisa no hacié. Ata a manda carta, aeropuerto a manda carta. Boso ta neglisha tur bira pasa e ley manera ke ta. Unico cos si mi bisa A mi tin cu bisa B, mi tin cu admiti cu ta tin un amandament, e amandament number 3, pasobra mi tin tur mi dilanti aki, nan a pasa e 27 di juni, di di openbare vergadering number 27, 27 di juni 2022, y eynan e amandament aki ta pasa, mi bisa bo ken a firm'é, y segun mi ta mep cu Raiz a bin cune, pero el a pasa diesdos nuebe, Edgar Vrolijk. Tur hende tabata voor, esun ku tabata kontra e amandament ta Gerlin Croes, Dowers, Mike Eman, Mike de Meza, Ryson dos Santos, Benny Zievinger, Mervin Wyatt Ras, Aquanet Gunn y Marisol Lopez Tromp. Nuebe. Anto den e. amendement, nan ta cambia e articulo nuebe eerste lid, nan ta tene na 261 mil florin. Anto nan a subié na 329 mil. Y den e articulo dieseis tabata na 87 mil, nan a subié na 110 mil. Y nan ta tene cu ta den un aña ta ta tempo di gracia. Nan a hacié dos aña. Dikon nan a cambia e suma? Paso e flamante parlamentario, e flamante Xiomara Maduro kier a pone e salario di e directornan di e Overheids NV basá riba e salario di Evelyn Wever Croes verkort ku 25% pa motibu di pandemia. En tene kuenta ku ora pandemia pasa bo ta bai trek recht, lokual ku ya kaba tur partido, tur politiko, tur ta kobrando salario normal. Nan ta kier a kòrt'é, kòrt'é riba e rekorte di 25%, esei ta mi ke men. Si eso falta. Anto nan a a drech'é den e kaso ei. Nan a korigié. Ainda ta bou si, pasobra no ta esei ta loke ku Banko Sentral ta bisando nan, pero nan a hasi asina i anyway, ta tin un par di lei a pasa, pero awoki bo tin un situashon kaminda ku E ta drenta na bigor aki dos luna. Dus pa salario di juli tur hende nan salario ta baha. Pero ya caba mi ke bisa bo cu e problema aki ta un problema cu gobierno di Aruba a cumpra for di Hulanda pero destina pa Corsou. Anos no tin e locuranan akinan. Anos no tin e salarionan akinan rumannan. Na Corsou bo tin hende ta gana shen mil dollar pa luna. E direktor di SVB, e direktor di Curoil, ku ta entidatnan semi-públiko na Kòrsou, ta gana kon di dos mion pa aña. Lokura! Hendenan loko, kere mi. Hendenan no a benchmark nada. Pero e salario ku direktor di Setar ta gana na Aruba a wòrdu gebenchmark den e den área. Nan chèk esun di Kòrsou, chèk Aruba, chèk den region. E ta e ta ok. E salario di direktor di aeropuerto, direktor di ata, apa, tur ta den benchmark den e merkado. No tin niun lokura. I na web ku Elmar ku tabata e e dosnan halto nan a pone e LNT pa nan. Dus nan a kabi pone direktor nobo i Speed mi sa si bo sa pero konta bo un redo ki entrega mi kubo. Entrega mi kubo no konta niun hende wante entrega mi kubo. Na e e mi tin ki nan e arbeidsovereenkomst di direktor di web un ex direktor no e meneer Koolman. E speedboat mi ta bai duna Mark Benson e pa e wak. Bo wak si por ahusta nos? Sigur no. Het salaris van de werknemer bedraagt per whatever fecha, mi ta bisa bo fecha, so bo sa ta ken. Het salaris van de werknemer bedraagt 22.500 gulden per maand. Dit salaris zal jaarlijks telkens per 1 januari uitsluitend worden aangepast overeenkomstig met het consum consumentenprijsindexcijfer en de levensonderhoud, zoals dat jaarlijks wordt vastgesteld door het Centraal Bureau voor de Statistiek. Men director di web tabata gana 22.500 euro pa luna. Abo tin 15, 18 dia di vakantie, e tin 30 dia di vakantie. Pero Speed na web tempo ya. E director na luna un be pa aña, na juni mi ta kere, nan ta pone ki luna, pero werknemer heeft jaarlijks recht op een vakantietoeslag van 9,3% van zijn jaarsalaris, zijnde het salaris genoemd onder 2 maal 12. Tamen 10% di salario. 9,3. E ta sali un tiki, e ta sali mane 6 siman di salario. E ta sali un, un y mei mas o menos, un tiki mas ku un salario. Pero pa kere ke ta kobra bonus pa vakantie so? No, Speed, bo ta full fout, brother. Jaarlijks, omstreeks kerstmis, ontvangt de werknemer een gratificatie van twee maanden salaris. What? Zoals genoemd onder twee. Ke men, Dos luna nan. Gratifica, ke men na december ta kobra su salario y riba su salario ta kobra dos luna mas. Pero, ah, eh, eh, mi ta kore e koki. Ma tre, di dia na kita OJ boekhoud voor web, e ta ta asina. E ta, nan ta kobra diesinco luna di salario. Ke men un dertiende maand den juni y nan ta kobra tres, Por ehempel? tres salario den december. Con salario normal y dos mas. Dos mas. Pero Speed e no kla, warda, bo ta mucho purá. Op voorstel van de Raad van Commissarissen kan de Algemene Vergadering van Aandeelhouders conform artikel 31 van de statuten van de vennootschap besluiten werknemer tevens een variabel gedeelte toe te kennen dat dan in principe gelijk zal zijn aan één maand salaris zoals genoemd onder 2. Si aña bai bon, Gobierno, doño, dus e Raad van Commissaris y Algemene Vergadering van Aandeelhouders por duna un luna di salario mas, ke ta yega dieseis. Ora, esei ta basá, esei depende kon bon bo chupa y kon bon bo laga koka nan kana. Kon bon mep bo ta. Pero kòrda bon, kòrda bon Speed, web ta traha awa y koriente, E ta bendé ku Elmar, Elmar ta bendé na bo kas na Kamai. Oké. Ata mi kinan ku e arbeidsovereenkomst di Elmar. Kòrda bon, Elmar ta bende, so ta bende koriente no. En ta traha nada, bende ta bende, distribuí. Web ta traha awa i koriente. Ke bon. Ke men web, ami lo bisa ta gana mas. Awel, bo ta fout. Bo ta full fout pasobra mientras ku e tempu e direktor di web ta gana 22.500 florin, Na Elmar e kò bai diferente. Het salaris van werknemer bedraagt per, per maand 27.000 gulden. Keme e director di web ta gana 22.500, na Elmar ta gana 27.000 euro. Kos reimo. 30 dia di vakantie. I Na pone bou di vakantie, jaarlijks heeft de werknemer recht op vergoeding van passagekosten voor hemzelf en zijn gezinsleden met dien verstande dat door werkgever ten hoogste zal worden vergoed het bedrag van een retour business class Aruba Amsterdam. P'e y su famia. E ta geregeld den su den su contract. Um, na web nan ta tin un toeslag di vakantie di 9.3 porcent van het jaarsalaris, na Elmar nan a dreché na sien 9.5. Nan a dun'é dos punto mas di porcent p'e cobra un krenchi mas na Elmar. Pero awor ta bin spit. Na Elmar, jaarlijks tegen Kerstmis, kòrda bon, tur e kos aki nan ta copy paste di web ku Elmar, pero esun di Elmar nan a nan a dres'é, manera Nelo di Berto bisa. Jaarlijks tegen Kerstmis ontvangt werknemer die in dat jaar 12 maanden in dienst van werkgever is geweest, een gratificatie van vier maanden salaris. Ke men na Elmar, mi amigo director e tempo ya, tabata cobra cinco luna di salario in december. Ke men koy bo calculator konta 27 mil bes cinco. Vier maanden salaris gratificatie. Is de werknemer niet gedurende het gehele kalenderjaar in dienst van werkgever geweest, dan ontvangt hij een naar rato berekend gedeelte van deze gratificatie. Ta bien acerca. Ai no ta kla. Op voorstel van de Raad van Commissarissen van de Algemene Vergadering van Aandeelhouders conform artikel 31 van de statuten van de vennootschap besluit de werknemer tevens een variabel gedeelte toe te kennen dat, in, dat dan in principe gelijk zal zijn aan één maand salaris. Ke men Elmar tambe nan por haña un luna di salario mas. Mas. Ke men ta 13 plus 4, 17, na Elmar nan haña 18 luna como director. Un ta kla ainda, de werknemer heeft recht op vrij gebruik van elektriciteit. Paga koriente na kas tampoco. I e werknemer ontvangt een tegemoetkoming in de vorm van een toelage van 600 gulden per maand pa representatiekosten. Ora hasi diesinco aña, binticinco aña i cuarenta aña, e ta haña un of un luna i mei di salario extra. Si e tin yu, tambe ta haña 30, 35 florin, 40 florin extra, etc. Ke men E guy aki, so mi tin su, mi tin su salario slip, e tabata gana 577.963 florin pa aña. Kos, un kos kompleto. Awo, esaki ta eksagerá hopi, pero ainda ta kai den e margen si nan aplik'é na drechi. I segun mi. Ami no sa si e otro directornan ta gana tur e con aki. Mi sa cu ban di hospital etcetera nan ta bisa nan ta gana 30 mil florin. Mi no sa, mi no wak nan salario slip. Ta magina si e tempo si Elmar ta 27 mil florin pa luna mi sa cuanto aña pasa un ta contract djawono. Esaki laga mi aclaria esaki no ta e salario awe na Webker maar esaki ta hopi aña pasa. Pero e ta un contract y mi ta kere nan a keda bay cune te ora cu e LNT a drenta na vigor dos aña pasa. Pero e Lokual ku nan ke hasi ta bo sa regulá e asuntu aki pa e no bai firma. Ami ke bisa bo mi opinion. Si, pero padre, di biaha e problema ta, esaki tambe ta un kono, si bo baha esun di direkteur, e aparentemente e ta yega den ekstremo ku tin trahadónan awor aki i nan. No, no ta yega. No ta yega dikon? Pasobra e lei ta papia spesifik di top E ta e top ambtenaren. Dus bo mester ta den un management position. Por ehempel, esei ta dolo. Ora Nel a rabia un biaha, ora dico telefonista di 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 web ta gana mas placa cu cualkier minister. Ok, esei ti paso. Awor cu e IT na Setar cu no ta den management, probablemente ta bay gana mas cu director. Esei ta e problema. Na hospital tin dies hende ta bai atras den salario, mas o menos. Pero e hende no ta bira Jaco Vroegop, ken e E ta konta pa director so? No, e ta Jaco, e meneer Kroeze, Greg Kroeze di finance, HR, mi no sa ken mas ta den top management, dies hende. Tur ta bai atras. Pero magina bo, dor ku nan a nan a hasi eksepshon pa medische specialisten, Tur e dòkternan i e nursenan profeshonal di SCH ku ICU tur ta bai gana mas ku Jacob Vroegop. Shen hende ta bai gana mas ku direktor. Shen hende den hospital ta bai gana mas ku direktor i e direktiva kompleto di hospital. Pero man, splika mi un kos. Si un hende no tin derecho manera direktor no mester bai aplika su mes, e ta konta pa e direktor so? E ora e trahadónan e ta kai bo nan? No, e ta konta pa e management. Management so? So. Si bo no ta aangeduid den management, E ora kla. bo ta bo tin carte blanche. No, e no por si bo ta. Manera aeropuerto bo tin e e e leadership team, e ta konta pa nan. Pero si bo ta kai bou dje, e no ta konta pa bo. Mi ta manager, mi salario ta haltu. Ya, mi a studia, mi a kiko, mi torna, mi bolbe. Kla. Pero ke lo tin reperkushon si. Anto bo si kita mi doló, bo ta bai paga Roland Croes. Di Setar, ku ta un kompania winstgevend di gobièrnu, e meun salario ku bo ta bai paga ki rato Mohamed, ku ta direktor di Arubus, ku ta politikamente poní nan, e kompania ta bankarota i bou su man el a bai mas atras. Bo ta bai paga e mesun Roland Croes, a bo ta paga Jurgen Benschop, ku ta e COO di Aruba Airport Authority, un hòmber ku bintisinku aña mi sa kuantu ta manehá henter e operashon di nos aeropuerto, ta bai gana e mesun salario ku Greg Peterson ku ta na Aruba Free Zone ku a malográ e lugá, kaba ku e lugá i dies aña e no tabata kapas pa traha ni jaarrekening, ainda ta ei. E no ta e no ta eerlijk, e no ta fair. Esei ta mi problema. Bo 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 no por Bo no por pone un top, anto bo ta mara tur hende mesco. Postkantoor ta compania bancarota, Arubus ta bancarota, e Arupark ta bancarota, mayoria ta bancarota. Anto no sirbi paga nan un salario halto asina aki. Anto si no ta bay bon, aki rato kico bo ta bay bisa Ronella Cruz? Ronella Cruz, turismo a crece bon, fe 2018 bo ta director, te 2024 ta crecemento so tin tur aña. Ku eksepshon di pandemia. Pero despues di pandemia nos a nos a dal mas duro prome ku pandemia. Ke men ba move Ronella, bo a traha bon, pero nos a kòrta bo salario i bo no ta subi nunka mas. Ki bo ta bisa Sancho bou dje? Diane Vis. Ki bo ta bisa tur e hendenan? Ama mak nan mei speed bo tambe. Kon nan ta traha mainta te anochi ora nan bia promove Aruba. Awor no, bo ta kere nan ta bay haci cu smaak awor? No, ey ko bay bon bay bon, bay malo bay malo. Mi un salario. Mi mi no tin un prestatie, mi no ta bay nada. Mi no ta motiva mi. Ke men nos tin cu midi e koki eventjes heel goed, ma papia cu un experto, un experto bisa mi awe cu di otro banda, Di otro banda, mi bisa bo A, mi ta bisa bo B. Di otro banda, bo tin tambe hopi di kompanianan estatal, met name Setar, ta duna bo un return on investment riba e capital, riba e invershon di gobièrnu di 4%. E ta e mihó na Aruba den gobièrnu. E kompania di gobièrnu ku ta duna mihó return on investment ta Setar, 4%. Den sektor privá e ta 25%. Ke meno ta bon. E no ta bon y bo tin un compania monopolistico. Pa bo haña internet na Aruba ta Setar so bo bay. Ke men e ta zona, ah pero Setar duna hopi miyon. E ta duna hopi miyon. Bo bisa un ambtenaar si, pero si bo bisa un hende di sector priva y cu sa miho un economista, e ta bisa bo e no ta bon. 4% hopi abou. Di sector priva e ta 25 y pa e ta bon den gobierno mester ta 20%. Ke men Roland Croes pa tur su trabou ke ta haciendo Ta cinco biaha menos di loke e norma ta. Anto esei ta aceitar cu ta bon. Web, Elmar, tur e otro ni ta bou. Ke men ni pa nan blòf bisa ah mi ta duna gobièrnu hopi plaka. E otro banda tambe ta, nos ta bringando awoki pa e tòp ámtenar, tòp, no ta ámtenar, esaki ta se kompanianan, entidatnan semi-gubernamental, sui generis. Pasobra nos amiganan Selimar tambe nan tin kòrt su salario, pero bo no duele dje, pasobra Selimar ta bai malo, e no ta kapas pa kobra hende, e no ta kapas pa duna servisio, mi no ta bai bringa p'e. Mi no ta bai bringa p'e. Ba como ne ke men pero tin par di e entidadnan ki ta bai bon, pero mientras ku nos ta bringando awor pa entidadnan sui generis of NV-nan di gobierno, bo tin por ehempel e aña ka pasi, dikon nos ekonomia bai bon? Dikon ta tin surplus na AZV? Dikon ta tin surplus na SVB? Dikon ta tin surplus na ata? Pasobra tin un departamento di gobierno, e yama DIMP, Departamento di Impuesto Aruba, cu Luann Gomez Pieters na cabes, a percura pa compliance, pa e pagamento di belasting, a bira hopi mas miho. Ta pasobra nan a bin cu BBO aan de grens. Abo bay New York, bo bay Merca haci compras, cumpra celular, bin Aruba, declara na douane, Edwin Jacob sintá na su oficina na AZV, chin chin chin, e na e placa. Pasobra nan a pone BB on de grens cu BBO, BAZV y BAVP. Tur tres a bin na aan de grens. Ke men di mes Edwin a haña hopi mas placa. A coy 9.5% di ata na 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 room tax subi na 12.5. Ta ken ta cobre? Demp. Ata ta cobre hotelnan. Ta Demp nan ta paga tur dia 15. Azv Edwin ta kobra niun hende, SVB ta kobra niun hende, ta dem ta kobr'é. E ta e buriko, pero e ta kobra salario di ámtenar. E ta kobra salario di ámtenar. Anto ora di fin di aña mester hasi Christmas dinner, e trahadónan tin ku chip in pone nan mes paso gobièrnu ta paga pa Christmas dinner. Bai chèk unda azv, SVB ku ata ta bai Christmas dinner. Fiestanan de lo las. Ke men, mi ke purba trese kos den un balansa tambe, ku esaki ta momento pa un diskushon nashonal riba e tema aki. Kisas e salario di gobernante ta muchu abou, òf kisas nos tin ku want'é manera ke ta. Ta bon pa mi bisa bo ku den salario di ministro Aruba ta su mas abou den Karibe Hulandes. Kòrsou i Sint Maarten mas altu ku nos. Ta djis bisa bo. Mi ta bisa bo ku mester his'é no, mi ta bisa bo e bèrdat. Mi t'ei pa bisa bo e bèrdat. Bo no ke mi gaña bo. Bo ke mi bisa bo e bèrdat. Oke. Den salario di ministro, gobierno di Aruba su salario ta menos cu esun di Corsou, dus Pik Pisas ta gana mas placa cu Evelyn Wever Croes. Y segun mi e señora na Sint Maarten tambe. Mi tin cu bisa bo e berdad. Na e otro banda, gobierno ta mal paga. E ambtenaren, y vooral den top ambtenaar ta hopi mal paga. Den sector priva ta hopi miho. Awor den e entidadnan, si bo bay bisa awoki e IT di Seitar, Tende ki hermano, abo no ta kai den e LNT, pero te aki bo yega, bo no ta subi mas, pasobra bo no ta gana mas ku mi. E gai ta kita mañana bai traha Digicel. Bai ku tur informashon di Seter bai Digicel kuné. Bo ta bai haña bo un leegloop, brain drain. Pasobra e hende ta sali for e entidatnan semi-públiko, nan ta bai ful privá. Bo por bai traha pa otro kompania. Bo ta komprendé? Ora ku refineria sera, kuantu rubiano bai Qatar, bai awor e ta papia di bai Middle East bai traha den den oil business. Bo ta bai pèrdè nan. Na web, bo sa kuantu di hefe a bai? Check e management di web. Pobrecito Koolman su so a keda di nan. Asta e Rudy Frank a bai, ku poko esun ku ta medio sindikalistanan di e hefenan, e tambe a bai. Web a keda su so einan. Pa motibu di RNT ta bin. Kiko ta bin pasa ku aeropuerto ku pasobra kòrda bon Joost Meijs e direktor di aeropuerto na Aruba no ta traha pa aeropuerto e ta traha pa Schiphol Group e ta kobra na Hulanda ke men LNT no ta aplikabel p'e pero pa Jurgen Benschop pa Aisha Anthony pa Barbara Brown pa nan si tur ta bai atras ke men awor ki Schiphol ta bai nombra un direktor nobo e ta bai gana un skat di plaka anto tur esnan ka keda ku tin ku hasi trabou di bèrdat. Ku tin ku tene aeropuerto na operashonal, operashonal, komersial i finansiero, nan tin ku bai entregá tres kuart di nan salario, un tersera parti, mi no sa. Mi no sa ki salario nan tin. Mi sa si ku Barbara Brown, si mi ta kiboká, ta e empleado mas bieu di aeropuerto. Mas aña, no mas bieu di edat, mas aña di servisio. E ku Jurgen, nan tin ku bai give in. Awo, Jurgen tin yu ta studia, Jurgen tin famia pa kria. Barbara tin yu pa kria, Aisha tin yu pa kria, yu ta studia. Bos ta pensa ku ei? Ami ta kere ku den sektor privá abo no por yega mañan bisa bo trahadó, ey bo sa, mi ta bai baha bo salario paso Evelyn a bin ku un lei kinan ku salario mag ta mas, ta kiko esaki awor? Bon por yega kòrta si ami no sa e situashon di Roland Cruz i Seitar, mi no sa si e tin yu ku ta studiando ainda afó. Pero mi ta suponé ku e hòmber tin hipotek pa paga, outo pa paga, tin su gasto, e tin un famia pa kria. Bon por yega mañan bisa, ey Roland, stima bo mashá pero nos ta baha bo salario. Bo ta kere ke ta bai keda bringa ku Seiter pa bin mihó servisio ku mihó ko pa e kompetí ku Digicel kompetí den region? No, e ta bira bon tono. Laga e ko bai manera boso ke. Bo ta kòrda salario di Mark Figueroa na apa? En ta kasá, en tin yu bèrdat, pero e tin el a studia pa su ko, e tin su trabou, e tin su gastunan. Abo por bin, ey Mark, mañana mi ta kòrta bo salario. Entrando juli, kòrt'é. Mi ke men e hendenan a buska un trabou, ba duna nan un trabou, ba duna nan un salario, nan tin un kontrakto kolektivo ku bo. Abo no por kibr'é unilateralmente. Foral ku na Hulanda nan hasié den shete aña. Aki nan parlamento di si no, den dos aña pup nos ta kort'é. E kos a kuminsá awoki na binti 22, awor binti 24 nan ta kòrta salario tur hende. Mi ta haña fastioso ku tur e direktornan ke drumi den lus bèrdè, boso mester bai korte masha dia. Masha dia, pasobra awor nan di kort'é i bo ta bai korte, e sentensia bin aki un aña, bo gana, gobièrnu ta apelá, gobièrnu gana, abo ta apelá, ta bai un aña mas, pero bo tin bai kòrta bo salario. Siendo ku di loke mi a skucha di mas di un di e e direktornan aki, nan problema no ta e LNT, bin kuné, pero bin kuné manera ku Centrale Bank ta proponé, manera ku APFA ta proponé. Paso bon por djis zomaar bin corta mi. Y cora bon e salarionan mane tempo Elmar cu web cu diesocho luna pa aña no ta existi mas. No ta existi mas. E problema aki ta Corsou. Na Corsou bo tin salarionan loco, na Aruba no. Pero bo tin corta e Rubiano, ta bin un brain drain, e tiki hendenan cu tino cu ta maneha companianan estatal nos si perde nan, nos nos ingenieronan, arkitectonan, IT'ersnan. Ka studia resti nan bida ke men gobierno fia nan sèn, Hulanda fia nan duo pa nan bai studia na Hulanda, awor nos ta bai kòrta nan salario, kòrta nan, nan ta subi avion, nan ta bai traha otro pais, nan ta bai Hulanda, nan ta bai Merka, nan ta bai afó. Nos ke esei komo pais? Nos tin ku keda ku tur e e e politikonan aki òf esunnan sin skol? No tòg? Ke men, pero mi tin ku bisa bo kon manera ke ta, 12 miembro a aprobá esaki. 12 miembro ku ta mep, Rais i Miguel a aprob'é. Mi no sa si nan a tene kuenta ku e e e konsekuensia ku koki lo tin. Mi no sa kuantu hende lo bai atras den e asuntu aki, si ta shen, doshen hende, mi no sa. Por ta bo ta bisa dushi pa nan, nan ta gana pon plaka tòg. Pero manera mi a bisa bo biaha pasá, ora bo bisa dushi pa un hende awe, bo no sa mañan Xiomara ta lanta loko anto ta bin ku un otro LNT den ambtenarij tambe òf otro kaminda. Ke men bo hari riba doló di otro. Pasobra ora ku Roland Croes a studia pa ingenieur, ami sinta den klas kuné, mi no a studia kuné. Ora ke ta na Hulanda, pasa den friu, sin su mama, sin su tata, haña heimwee, I wasn't there. Ke men ami ta e ultimo hende bo bisa Roland, no, dushi pa bo, nan baha bo salario masha bon. No. Ta su salario ta e meresé, el a studia p'e. Pa colmo e ta maneha un di e companianan di mas exitoso di gobierno. Atrobe den benchmark comercial e mester gana mas, pero e ta esun cu ta gana mas na Aruba. Den gobierno. Ronella Cruz un kabi duna gobierno 30 miyon bek di extra ganashi cu ata a haci, mand'é bek pa gobierno. Mi ke men kon pa kere ku nan yegi nan ta pasobra nan tin un ata ta reuní ku un management team ku hopi tino, ku hopi vishon, anto nan yegi nan. Baki baki bo kere aeropuerto papia di un un kresementu grandi aña pasá na binti 23? Bo kere avionnan gewoon feshero na kai na Aruba? No! Pasobra bo tin un Jurgen, un Barbara, un Aisha ku ku Rafael ku tur hende ei den, Angeline Fleming. Henter e team a reuní, bai biaha, atraé avionnan, atraé extra aerolíneanan. Un ta asina ku ta bai. Baki baki e krusero subi zomaar ta ta hopi biahe. Mario Cruz, Mario Arends, Mark Figaroa, tur mester a bai pusha pusha bin ku mas krusero pa Aruba. Ke men e koki ta un kopo nos pens'é pasobra e ta bai bira un problema. Mi ta kere ku ta bira un problema legal pa kuminsá. E ta bira un problema legal y e ta bira un brain drain. Aki rato bo ta bay haña na Setar hopi hende ta bay tuma retiro en blok na aeropuerto, na apa, na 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 ata, na ansa. Ke men Greg Peterson si e bay niun hende bay haci su falta pasobra dies aña pone ya rekening. E compania na bancarota niun hende bati man pa nan. Gobierno mester coge nan bende nan mes. Pero bon por djis yega na un hende cu ta haci su trabou bon, cu tur aña ta haña un bon review. Anto bo ta bisa bo, pero mi ta baha bo salario no pasobra ami ke, pasobra gobierno di Aruba a bai haci un deal cu Hulanda, anto nan a dicidi unilateralmente di corta mi contract di trabou, halvere of een derde deel kite of een vierde deel kite of ta een vijfde, pero bahe. Bahe, anto pone un cap te aki ke men si mi si mi traha un aña mas of mi traha binti aña mas mi ta bai aumento nunca mas. Bo ta kere mi ta keda? Mañana mi ta busca otro trabou. Nos ta pèrdè tur nos hendenan. Na Hulanda nan hasi hopi uitzondering. Na Kòrsou nan ta hasiendo uitzondering. Na Aruba nada. Manda karta no, nada. Algu pa pensa. Pero laga nos ban mira te kon leu e asuntu aki ta yega. Loke un par di siman e ta drenta na bigor ke men nos boso no bai drumi den lus bèrdè. Paso e ta drenta na bigor i e ta bai bira un problema. Bo ta kere un James Meleer, señor director, president, director di Banco Central, traha misa cuanto aña den Banco Central. Experto respeta mundialmente. Nan ta busque rond mundo pa tira discurso. Siman pasa Evelyn Wever Croes a biaha cu ne bay Corsou pa bay regla un problema di Ennia cu Banco di Caribe. Dicon nan bay cu otro hende? No, ta cu James Meleer bo tin cu bay. Paso e sa con pa regle. Oh, bo ta kere mañana Central Bank na Corsou nan ta bay respete paso su salario baha. Bo tin baha su salario, pa ki señora diesinco, dieseis mil florin, pasobra e no mag ta mas ku Evelyn. Mi ke men mester bisa bera Evelyn Wever Croes ta bon studia, e ta un tax lawyer i e ta un hurista. Bon studia, nada di kon di su skol, kon Mike Eman tambe ta hurista i e ta un notario, tampoco bo bisa ke di skol. Pero e hecho ku abo di skol, bo no esei ke men ku James a leer no di skol, ekonomista, studia su finance, su ko. Experiencia y credibilidad y integridad. Anto esey no tin balor awendia. Paso politicamente nan ta dicidi di baha bo salario, abo no ta traha pa gobierno. Supuestamente Banco Central tin independencia di gobierno. Supuestamente. Pero bo a kita su salario bo ta bo ta bo ta bahe. Pero di Amelin Flanegin di PG si bo no ta baha. Dikon e ta mas ku Jane? E ta mas ku Ronella? E ta mas ku Jurgen? Pasobra ta Amelin Flanegin ta mas ku Mark Figaroa. Bo ta komprende? Anto einan bo ta bin haña e kasonan den korte. Pasobra bo hasi uitzondering pa dos, pa medische specialisten i pa openbare ministerie. Pasobra mi ta kere gobièrnu tin miedu ku investigashon. Anto no, laga nan ketu. Bo ta manda un schijn ku bo ta kumprando e fiskal TPG. Esei bo ta bai manda. Un schijn, un persepshon. Mi ta baha salario di Roland Croes i Seiter, pero mi ta baha di Amelin Flanegin. El a kabi bira PG, laga e kobra salario kompleto. Pero no investigá mi. Bo ta komprendé? Ta bai tòg. A bira dos or mas 34 minuto yenta. Nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos yega final di nos informenan pa awe. Mañan nos invita bo pa bo tei djeranson klabá manera bolo preto na bruid pa un otro edishon di Enfoke. Pasa un felis atardi i te mañan, si Dios ke.